Ok, qué pena, estaba revisando todo. Déjenme, quito esto nunca funcionó. Eliminémoslo. ¿Cómo han estado? Bienvenidos. Edgar, ¿qué cuentas? ¿Cómo has estado? Hoy es jueves de fingir que es viernes ya casi. Ok, la cámara. Un segundo, no sé por qué se descuadró esto. Ya. Hoy es jueves, aquí nos gusta decirles que jueves, no me parece. Siento que el viernes aún es bastante pesado de vez en cuando, entonces nunca he sentido como que, ay, es jueves, no, es viernes, es jueves. Viernes es mañana, dejen de inventar mamás. Entonces, hoy jueves vamos a jugar Slay the Princess. Esto lo va a estar comentando constantemente durante el stream, pero es un juego, es una novela gráfica de múltiples opciones. El juego es de terror, yo el juego me lo confirmó cuando estaba haciendo la configuración para el stream. Pero sucede, pasa y acontece que por comentario de los desarrolladores del juego, es un juego extremadamente chévere de experimentar por primera vez por cuenta propia. Obviamente hoy no vamos a ver todo lo que el juego tiene que ofrecer, lo vamos a seguir la otra semana, pero el juego es bastante barato, el juego es bastante simple, es bastante económico. Tal vez para creo que todo lo que ofrece en términos de historia, sin contar que el juego es doblado, entonces por más de que van a tener que leer, porque pues es doblaje al inglés, subtítulos en español, es entretenido escuchar voces a veces más que solo leer. Sufrimos de déficit de atención de manera global gracias a TikTok, entonces pues es comprensible que tal vez los pueda alejar. Pero, pero, el juego vale por completo la pena. Creo que está en oferta en Steam, por más de que el día de hoy le agregaron contenido nuevo completamente gratuito. Es bastante barato, bastante económico, entonces por más de que no planeen jugarlo, al menos así de un principio, consideren comprarlo para en algún punto jugarlo y experimentarlo por ustedes mismos. Eh, Juego es terror. Aquí iba, se me está olvidando un detalle. Los creadores del juego prefieren que lo pirateen antes de que lo experimenten por YouTube. Obviamente, pues yo lo voy a jugar. No voy a experimentarlo del todo, entonces digamos que sería hasta chévere para ustedes como experiencia, sin darme spoilers a mí cuando lo jueguen, verme jugar hoy, convencerse si les interesa o no comprarlo o piratearlo. Los desarrolladores dijeron que preferirían que lo pirateen a que lo experimenten así. Y ver qué tal funcionan las cosas en mi gameplay, a ver cómo les va gustando, porque lo retomaríamos la semana que viene junto con Resident Evil. Entonces pues vamos a eso. Déjenme abro el juego y muteo la música. Se está demorando en abrir. Sí, se está demorando en abrir. Eventualmente vamos a jugar también Psicosis, pero Psicosis resultó ser una mentira, si somos total, completa y absolutamente realistas. Venga, ¿por qué no me está abriendo? Ah, ya me abrió el juego. Pero si yo ya... Ah, ya. Advertencia sobre el contenido. Este es un juego de terror y no está dirigido a todos los tipos de público. Para obtener una lista completa de todas las advertencias sobre el contenido, visita nuestro sitio web. El ley de intermitentes, ojo, si sufran de epilepsia, tengan cuidado y el efecto Parallax, que es en casos poco frecuentes, han provocado que algunos jugadores sufran mareos. Si algunos efectos causan un problema, puedes desactivarlos desde la opción del juego. Entonces, yo no sufro de eso, pero pues si alguno de ustedes sufre, pues yo quiero experimentar el juego completo, pero tengan cuidado. Sin importar los horrores que encuentres en la oscuridad, ten valor y sigue adelante. No hay finales prematuros, no hay decisiones equivocadas, solo hay perspectivas novedosas y comienzos nuevos. Esta es una historia de amor. Listo, entonces el juego se llama
Mata a la princesa, básicamente. Entonces vamos a ver en qué consiste. O sea, yo entiendo más o menos en qué consiste, pero vamos por eso. Capítulo 1, el héroe y la princesa. You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin. And in the basement of that cabin is a princess. You're here to slay her. If you don't, it will be the end of the world. ¿El fin del mundo? ¿De qué hablas? ¿No has pensado que tal vez la única razón por la que quieres acabar con el mundo es porque la encerraron? Pero matar a una princesa estaría mal. No puede hacerlo alguien más, esa me gusta. Olvídalo, no pienso hacerlo. ¿No has pensado que tal vez a mí me agrada la idea de que el mundo se acabe? Esas me gusta aún más. ¿Recibiré alguna recompensa por hacer esto? Ah, bien, gracias por decirme qué hacer. Genial, siempre quise asesinar a un miembro de la realeza. ¡Viva la revolución! Esa. Continúa en silencio hacia la cabaña, dar media vuelta e irte. ¡No! ¡Que viva la revolución! That's the spirit. You make your way up the short path to the cabin. You'll find the princess within. A warning before you go any further. She will lie, she will cheat, and she will do everything in her power to stop you from slaying her. Don't believe a word she says. Deme un segundo, necesito revisar si el micrófono está funcionando. Sí, está funcionando. Es que... May, ¿qué cuentas? Bienvenidos y que viva la revolución. La realeza está mandada a recoger. We're not going to go through with this, right? She's a princess. We're supposed to save princesses, not slay them. Ok, porque el héroe está opinando. ¿No soy yo el héroe? Mi opinión no era la anterior. Estaba contento de querer acabar con ella. Ignore him. He doesn't know what he's talking about. Ah, ok, es otro personaje. Está hablando conmigo. No hay más opciones. Ok, entré en la cabaña. ¿Qué cuentas, Mike? ¿Cómo has estado? The air is stale and musty, and the floor and walls are painted in a fine layer of dust. The only furniture of note is a plain wooden table. Perched on that table is a pristine blade. The blade is your implement. You'll need it if you want to do this right. Ando estrenando un juego o un Pokémon específico. Oh, ya tienes a Meloeta. Ay, ¿no creen que es chévere hacerlo personal? Dijimos que viva la revolución, vamos a hacerlo personal. Vamos a ahorcarla. Déjenme boto esto, un segundo que tengo el hueco que necesito botar. Vamos a dejar la daga simplemente por el mismo efecto cómico de viva la revolución. The door to the basement creaks open, revealing a staircase faintly illuminated by an unseen light in the room below. This is an oppressive place. The air feels heavy and damp, a hint of rot filtering from the ancient wood. If the princess really lives here, slaying her is probably doing her a favor. Ok, dio más detalles. No escalera apenas iluminada por la luz, pero en la habitación de abajo es un lugar agobiante. Si la princesa en serio vive aquí, asesinarla sería hacerle un favor. Ah, ok. Her voice softly carries up the stairs. Creo que necesito poner eso en automático. Hello? Is someone there? It's hypnotizing. It's the kind of voice you only have to hear once to remember it for the rest of your life. Don't let it fool you. It's all part of the manipulation. You're playing a dangerous game by coming here unarmed. Hola, solo vine a ver cómo estás. Estoy aquí para salvarte. Estoy aquí para salvarte. Esto es mentira. Hola, creo que estoy aquí para aniquilarte. Continuar bajando las escaleras. Ok, creo que están todas. Adal, ¿qué cuentas? ¿Cómo has estado?
Voy a usar esta. You must have the wrong address. Great job. You've given away the element of surprise. Good luck, hero. Chris, ¿qué cuentas? ¿Cómo has estado? Bienvenido. You walk down the stairs and lock eyes with the princess. There's a heavy chain around her wrist, binding her to the far wall of the basement. She's beautiful. How could someone like this be a threat to anyone? Es de la realeza, es así, es por eso que es una amenaza. I am begging you to stay focused. There's a lot riding on you here. Hi. You were joking about coming to kill me, right? Si era una broma. Think you could get me out of these chains? Tal vez. Okay. Primero tenemos que hablar. ¿Cómo te llamas? No sé nada sobre ti, por lo que tengo entendido está encerrado aquí por una razón. No estaba bromeando cuando dije que me enviaban aquí a matarte, al parecer vas a destruir el mundo. Si soy la primera persona que has visto en tanto tiempo, que has estado comiendo o bebiendo. ¿Qué harías si te dejo ir? No voy a matarte, pero tampoco voy a liberarte, es demasiado arriesgado. ¿Qué te parece si te hago compañía un rato? Y quizás así todos estaremos felices. Voy a mantener encerrada aquí abajo al menos por un rato, podemos conocernos mejor, mientras decido qué hacer. Lo siento, pero no puedo confiar en ti, esto no me cuadra y no puedo arriesgarme a creerte y posiblemente condenar al mundo. A ver, ¿dónde hay una cómica? Esa es la hija. No puedo creer que te hayan dejado encerrado en estas condiciones. Voy a sacarte de aquí, examinar las cadenas. Sacaré de aquí, no hagas que me arrepienta. No, usted es de la realeza merece morir. Listo, si soy la primera. I don't see what that has to do with anything. Y soy la primera persona que has visto en mucho tiempo que ha estado comiendo y bebiendo. Exactamente. No entiendo qué tiene que ver eso con la situación. Ah, tiene que ver bastante. This Preocupante. is the only time this is ever going to happen, but I agree with the princess. That's hardly relevant. No, sí importa. Quiero saber qué ha consumido. Okay, but actually, what has she been eating? She has to eat, right? Exactamente, el héroe tiene razón. ¿Cómo te llamas? No sé nada sobre ti, por lo que bla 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 bla. ¿Puedo seguir insistiendo? No, no puedo seguir insistiendo. Buscar la daga, mantenerla encerrada. Voy a hacer esta tonta. No voy a matarte, pero tampoco voy a liberarte. Es demasiado arriesgado. ¿Qué te parece si te hago compañía un rato y quizás así todos estaremos felices? That seems like a pretty good compromise. So you weren't kidding on the stairs. I thought you were just making a bad joke. No, de hecho, You were actually sent here to kill me? sí. No sé por qué, pero sí. Leaving her alive is too risky. If you don't deal with her soon, she will find a way out. So I'm the only one who liked that idea. One way or another, I'm going to find a way out of here. It would make it easier for both of us if you'd help. Ok, porque está tan amenazante. But if you don't, I can promise that you'll regret that decision. No, me está amenazando. You have to make a choice. Let's hope for all our sakes it's the right one. Buscar la daga. Thank you. Vamos por la daga. Al parecer no la puedo ahorcar. The stairs, intent on retrieving the blade in the cabin. Where are you going? You can't just leave me here. Voy a ir por la daga. No se preocupe, no va a pasar nada.
Turn your back on me, but it won't be long before I slip these chains. And once I'm out of here, there will be hell to pay for leaving me behind. Ok, está loca. Slip these chains? She can't, right? She needed our help to get out of here. But do you hear the conviction in her voice? I don't think she's bluffing. She has to be bluffing, but hurry. Esto está en Switch o en PC. Está en todas las consolas, también está en Switch. Yours and the world's only possible salvation. Ok. Okay. If we're sure about this decision, I'll support it. I suppose we have a world to save after all. You slowly creep down the basement stairs. It's quiet. No va a estar, ¿cierto? Where the princess sat only a moment ago, there's only a severed arm. Oh, Its interesante. flesh still chained to the wall. Se cortó la mano. She is nowhere to be seen. Is it just me? Or did this room get a lot bigger? Hola, creo que empezamos con el pie izquierdo. ¿Crees que podamos comenzar de nuevo? Perdí un brazo, voy a encerrarla aquí para que muera desangrada. A ver, acabemos con esto. Corners of the room. You don't see her. Where is she? Cerremos la puerta. You close the door behind you. Almost magically, its locks immediately click into place. Maybe they'll open if you finish the job. A ver, examinar el brazo. No, el brazo es una trampa. Vamos a salir de ahí y terminemos con esto. Esperaré. Do you want to play a waiting game? I've been down here a long, long time. I'm very good at waiting. Ok. You do your best to patiently wait her out. But eventually, exhaustion starts to set in. Hay algo acá. Se está moviendo raro la reja. Come on, wake up. We can't fall asleep down here. A ver. You step into the shadows. Too late, you hear the quiet patter of feet against the basement floor, followed by the taut pull and sharp pain of tearing flesh as the princess lunges into you from behind and drags you to the floor. Ah, morimos. The ferocity overwhelms you, and as the princess rends flesh from bone, your limp fingers lose their grip on the blade. Ah. It slips from your hand, your one last means of defense lying useless beside you in a pool of your cooling blood. I suppose you just lacked the will to fight back. This is the end, isn't it? I'm afraid it is. You shouldn't have let that fear creep into your heart. You had the upper hand, and now look at you. Everything goes dark, and you die. Ok. Capítulo 2, la bestia. You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin. Déjà vu. And in the basement of that cabin is a princess. Si no la mata será el fin del mundo. You're here to slay her. If you don't, it will be the end of the world. Ok. Un momento, ¿acaso esto no acaba de pasar? Tengo una horrible sensación de déjà vu. No, no lo haré. Pero he muerto, ¿qué estoy haciendo aquí? Va a matarme otra vez, es la cabaña. A ver, vamos con esta, va a matarme otra vez. People don't die twice. You haven't even met the princess, and I hardly think she'd be capable of killing someone as skilled and courageous. Pero ya nos mató. If he doesn't remember what happened, then maybe it's best to keep it that way. If he doesn't remember what happened, then something else must have trapped us here. La voz del perseguido, esto es nuevo. Si no recuerda lo que pasó, o sea, el narrador, es algo más, nos atrapó aquí. You're not trapped here. Nobody's forcing you to do anything, though the only sensible thing for you to do right now is march up to that cabin and slay the princess. Ok.
Supongamos que digo la verdad y que todo esto en realidad ya sucedió. ¿Por qué debería escucharte? ¿Por qué debería molestarme en hacer algo al respecto? Those are two very different questions, but fine. I'll indulge you if that's what it takes to get you moving. Let's say Quiero for a probar algo. moment that this really is the second time you've met me, or at least a version of me. Segundo. You died Sí, last voy a usar time, control. which probably only happened because you didn't listen to me. Ok. We did our best with the information we were given. And yet you still died, didn't you? So, great, congratulations, you've been given another chance to actually do this right. And I believe your other question was something along the lines of, oh, what's the point of doing anything? If you're asking that, it sounds to me like you're making the rather dangerous assumption that your actions last time around didn't have any consequences. What do you mean? Of course there weren't any consequences. We were killed by the princess and now everyone's right back where they started. That sounds pretty consequence-free to me. Ok. Yes, but in this purely hypothetical scenario, that begs the question of how you got back here. Did time simply rewind itself? Or were you instead transported to a different world entirely? Las dos son posibles. Hay una franquicia de juegos extremadamente basada en la idea de que algo lo transporta a uno a otra línea temporal. Casi idéntica, pero es otra. Donde las decisiones son diferentes. Pero el punto inicial es el mismo. If it's the latter, what do you think happened after you died? Pues el mundo se pudo haber acabado, pero la verdad después de muerto ya me vale madres. Do you think the people there lived happily ever after? Or do you think that the princess, left unhindered, brought about the end to everyone and everything, just like I told you she would? No tengo certeza. Las dos pueden ser extremadamente posibles. All the more reason to keep our wits about us, should we even return to the cabin. We could find a safe little hole somewhere instead. Esa idea me gusta. Perseguido. You have to go to the cabin. If you don't slay the princess, she's going to end the world, which you're always going to be a part of, even if you're cowering in a hole. There's no escaping your responsibility here. Debatible. Hablemos de esta princesa de la cabaña a dar media vuelta. A ver, vamos a ir Just por think ella. about it. Ella me mató la última vez. ¿Cómo puedo asegurarme de que no vuelva a pasar? Me hizo trizas, literalmente, no me malinterpretes, por supuesto que no me gustó, pero ¿cómo es que alguien así podría acabar con el mundo? Como dijiste la última vez, y cito, es tan solo una princesa, ¿cómo es que pudo desgarrarme con sus propias manos? Esa me gusta. ¿Quién la encerró en ese sótano que es este lugar? Esa me gusta, de hecho me gusta ese es. People locked her in that basement, and I told you what this place is. It's a path in the woods. Don't overcomplicate things. Ok. Si hubo gente que la encerró, ¿por qué no la aniquilaron? Porque esto es mi responsabilidad. Excelente pregunta. Look, I'm not supposed to say this, but it's because you're special. You're the only person capable of doing this. Call it a prophecy, if that helps, but it's just the way things are. Ok, esa respuesta me gustó. I didn't know we were special. Cierto, me siento bien conmigo mismo. Soy especial. Of course you're special. Why else would you be here? Special can mean all sorts of things. Don't let it make you careless. We need clear thoughts and pricked ears. Ok. No me estás contando todo, que me estás ocultando. Habló en plural, dijo son sí. O sea, la voz del héroe, mi voz y la voz del perseguido son personajes aparte. Todos cuentan de manera distinta. Entonces, el narrador sabe que hay otros personajes. Pero en teoría solo somos una entidad, una persona, con varias voces en la cabeza. Sí, creo que es esquizofrenia. Víctor, ¿qué cuenta? ¿Cómo ha estado? Es como Deadpool. I've told you everything you need to know. Going into more detail would just overcomplicate an otherwise very simple situation and make your job more difficult. Pero los detalles son chéveres. If you want us to stand a chance against her, we need to be armed with information. What is she really capable of? How are we supposed to stop her?
Not to sound like a broken record, but the less you know about her, the better things will go for all of us. I know it sounds like I'm hiding something, but you're just going to have to take me at my word. Ok, es una amenaza memética. You're afraid, aren't you? Just like us. Of course I'm afraid. Fear is an extremely normal thing to feel when the fate of the entire world is at stake. But that's not the only thing you're afraid of. You're scared of something worse. Stop projecting your neuroses onto me and just get to the cabin already. Ok. La última, como dijiste la última vez, y si todo está en zona... Ok, sí, no, es todo. Right. Now, if you don't mind, the whole world is waiting with bated breath for you to save it from ruin. Bien. Dan media vuelta. A ver, vamos a la cabaña, vamos a hacer esto lo más sencillo posible. Before you go any further, she will lie. Sí, sí, sí. Does a cat lie to a cornered mouse when it plays with its freedom? Or is it just acting out its nature? I don't see why that matters. A lie's a lie, and if anything, she's the one who's cornered. She could have gotten out of there whenever she wanted to. We should trust nothing that she tells us, only what we hear and smell. ¿Por qué oler? That's a very roundabout way of saying that you should listen to me and take this seriously. Tomarse las cosas en serio en este tipo de juegos no es mi estilo. Maybe. The interior of the cabin is ruinous and dilapidated. Así no estaba la cabaña antes. Lived here for a long time, wind rushing in through cracks and holes in the wooden walls. The only furniture of note is a termite-eaten table with a pristine blade perched on its edge. The blade is your implement. You'll need it if you want to do... Listo, no dijiste nada sobre el espejo en la pared. Esta cabaña es muy diferente a la última. Acercarte al espejo, tomar la daga, entrar al sótano. Acercarte al espejo. You walk up to the wall next to the basement door. It's a wall. There isn't much to see here. Porque el narrador no ve el espejo. What are you talking about? This isn't a wall. It's a mirror. Or at least it'll be a mirror once we wipe off that layer of grime. You reach forward and rub your hand against the cabin wall. Ok. You know how ridiculous you look right now. Sí, el espejo. But there was a mirror a second ago, and now it's gone. La cabaña es muy diferente a la última. Very different. Muy diferente, sí. I wonder why. O sea, tengo esa misma duda. Maybe that's because you haven't actually been here. I hope this means you'll finally drop that ridiculous past life nonsense. You haven't died, and you certainly haven't been killed by the princess. So focus up. A lot's riding on this. Ok. Tomar la daga, la última vez no la tomamos. It will be difficult to slay the princess and save the world without a weapon. Entremos al sótano y veamos qué pasa. The door to the basement creaks open, revealing what's left of an old wooden staircase. It's still sturdy enough that you can make your way down in one piece, though you'll have to be mindful of holes. The air seeping up from below is oddly warm and wet, as if you're descending into a jungle. If the princess lives here, slaying her would probably be doing her a favor. She growls up the stairs. La princesa está gruñendo. I can smell you. Ay, por un demonio. Oh, Edgar, bienvenido. She sounds almost feral. Ok, interesante. No me gusta la idea. Impatient. Or maybe eager. You carefully make your way down the stairs. The last step gives way to the damp earth floor of a starlit pit. Eso es una cola. Obscured by an impenetrable darkness, giving the illusion that the room might stretch on forever. You brush against the wide leaves of plants that surround you on all sides, seemingly the only living things that occupy this strange underground wilderness. The jungle is pressing in on us, hiding her from view. She could be anywhere.
You see only a flash of the Demonios, princess no- before no she está scurries away encadenada. from the underbrush, dragging her heavy chain behind her. Remember, she's just a princess. No, la princesa tiene cola. Luis, ¿qué cuenta? ¿Cómo ha estado? La princesa tiene cola. No, eso es una princesa. She is certainly not just a princess. You're not helping. Mire, yo vi una cola. Usted no está ayudando al negar la realidad. It doesn't matter what she is. It only matters what she does. Her shining eyes appear between the leaves, staring hungrily at you from the darkness. I can hear your heart pounding from the bottom of the stairs, fledgling. You're right to be terrified. El juego está interesante. No acabamos de empezar hace poco. I'm so much more than you. And a little splinter clutched in trembling hands won't save you from me. Tengo la intención de probarlo. A shiver rushes up your spine and pulls you upright. Ok. The air's shifting. She's getting ready to pounce. Move, now. ¿A dónde? Moverte. You lunge to the side, Puta. an instinct. As you land, you're buffeted by a gust of air, disturbed by the sudden motion of a massive body. The princess. Un cuerpo enorme por... In an instant, she's Así que pounced on the encadenada. spot where you would have been, her chains rattling across the floor behind her. Before you can blink, she's gone, vanishing once more into the shadows. But you still feel her gaze on you. You're faster than you were before, but you're still meek, reactive. Si ven, la princesa también sabe que esto pasó antes. You whirl around to find her, and your gaze meets hers, a pair of shining eyes peering out at you from just beyond the basement stairs. So she's cut off our escape. Shit, what do we do? ¿Qué quieres? No tenemos que matarnos el uno al otro. Y si te ayudo y si nos vamos juntos y puedes salir de aquí por tu cuenta, no te habría sido ya. Deja de esconderte. Si es, me enviaron a matarte, corre hacia las escaleras. Es una amenaza para el mundo y comienzo a creer que es verdad. Oh, for the love of... You've given up the game. Great. All that will do is hasten her victory. So many useless thoughts run through your head. Thinking, thinking, thinking. You'll never hurt me if you keep thinking. Me gusta esa forma de pensar. ¿Qué quieres? No tenemos que matarnos. Estás cambiando el tema. Deja de If you want to esconderte. see me, you should get better at seeing. She knows that her strength lies in shadows and secrets. She won't reveal herself unless she has to. Ok. She's coiling for another strike. Be somewhere else. We're on the back foot. The back foot keeps us nimble, keeps us alive. It doesn't matter if it keeps us alive, if it eventually kills us. We need to take back the momentum. We need to do something. Esperar su ataque y contraatacar. This isn't going to work. We're in her domain. We just have to stay alive. Consigue luchar contra una criatura en su guarida. Ok. If we keep dodging her forever, we're going to get tired. We're going to slip up. We have to take a risk. As the princess lunges from the shadows once more, you tighten her grip on the blade and lash out. It strikes, cutting deep, and the princess loses her focus, crying out in pained surprise as she crashes into you. Deja de llorar el dolor del talón pero choca contra ti. You're sent sprawling, and can already feel the massive bruise blossoming on your ribs as she scrambles back into the darkness. Ha! Look at that! We wounded her. And she wounded us. Bad trade. That hurt. Are you just the cornered animal you seem to be? Or could you be a rival? Rival, usted está enferma. She rears back, then leaps at you, more forceful, more ferocious, more serious. The scuffle is brief, and though you inflict a few deep wounds, you find yourself quickly overwhelmed by her savagery. Ok. You collapse to the floor. She wastes no time before pouncing on you in a flurry of claws and blood, your nerves barely able to keep up with the onslaught.
By the end, you're lying in a nest of your own intestines. Nos morimos otra vez. Blood rapidly draining out onto the jungle floor. The princess, drenched in both her blood and yours, idly prods your body. No, that's it then. Cornered animal it was. Do better next time. I still need to devour you. Es de And it terror, doesn't sí. count if you're dead. Well, we're not dead, we're... But you don't have time to protest her premature observation of your death, because everything goes dark, and you die. Y te mueres. Capítulo 3, la guarida. You're on a path in the wood. Yeah, we are. And this time we're not gonna run until we die. We're taking her head on and we're winning. Listo, me gusta este tipo. Vamos a hacerle caso. You felt her. She didn't have a soft underbelly. She Hay 3 voces. Hay el narrador. What could we have done that would have saved us from her hunger? When someone tries to make you dead, you have to hit them back. You have to show them your authority. There's nothing worse than a bully that thinks they own you. Great. So you've been here before. That doesn't bode well. You're not supposed to have been here before. This is supposed to be one and done. Usted antes estaba negando la idea de que esto había pasado. La voz obstinada está chida, sí. Oh, shut up. It bodes fine. You're the reason we're stuck in this shit situation. Now I have to do the hard work of dragging us out. And how do you intend to do that? Vamos a matar a la princesa. We're going to fight her, and we're going to win. There's a reason she slinks around in the shadows. Well, no complaints here. Now hold on. We're not just gonna let the fact that he knows things about this whole Lupin situation go, are we? He's not important. He can have his secrets for all I care. She's killed us twice now, and that's enough of a reason for us to want her dead. Ok. De acuerdo, ¿cuál es el plan? El camino ahora es distinto. Exijo respuestas. ¿Qué sucede aquí? ¿Qué cosas sabes que no me estás diciendo? Y si solo nos vamos, ¿qué pasará en ese caso? Independientemente de lo que vaya a suceder, pasa que todas nuestras respuestas están en la cabaña. Terminemos con esto. Ir a la cabaña en silencio. Estoy harto de todo esto. Adiós. En algún punto agarraremos esa opción. Por el momento quiero las respuestas. If anything, I've told you too much. Like that grumbling voice said just a moment ago, you've already died by her hands twice. You shouldn't need much else in the way of motivation. La situación es rara. Mi motivación es extremadamente bipolar. Entonces puede que tal vez necesitemos un poquito más. Escupa. Camino es distinto. El camino ahora es distinto. It doesn't matter what shape it takes. We'll adapt. If it looks different, that's because the situation has started to spiral out of everyone's control. So please, disavow yourself of the notion that you can just come back here and fix this place if you manage to make a mess before that line of thinking leaves you yet another world in ruin. Otro mundo. Though, as evidenced by you dying twice, it's safe to assume the fates of the worlds you've left behind don't concern you very much. Mundos que dejamos atrás. Sí es... Consider this your last opportunity to make things right. For you and for the rest of existence. But especially for you. We don't need your pep talk. I'll make sure we pull this off. Listo, aquí es donde entra un detalle bastante curioso, y completamente realista. La última vez que le hice caso a una voz que me aconsejaba qué hacer, condené como 50.000 mundos en un RPG. Independientemente de lo que vaya a suceder, parece que todas las respuestas están en la cabaña. Un segundo más, un botón equivocado. You make your way down to the cabin. Your fated confrontation awaits. You know what to do. So, we need a plan. We've already been over the plan. ¿Sí? I'm not sure that use violence counts as a plan. Sí, tienes razón. It's a better plan than you had last time. No había plan. I don't like this, but I'll try to keep us breathing. The interior is dark and overgrown. Okay. Vines and brush obscure so much of the place that, had you not seen the exterior,
you might not have noticed this was a cabin at all. The only furniture of note, if you could call it that, is a knotted stump, a pristine blade embedded in its exposed rings. Usted sigue sin ver el espejo. The blade is your implement. You'll need it if you're going to do this right. Take it. We're not fighting a monster without a blade. Even if it's not a very big one. Great. That mirror's back. No me gustó eso que acaba de decir, tal vez va a ser enorme ahora. What are you talking about? There is no mirror. There's just the stump and a narrow tunnel that leads to the basement. He isn't tricking us. Can you feel the wind? It's telling us there's a hole in that wall. Our eyes deceive us. If that mirror's blocking our way, just smash it and be done with it. Acercarte al Don't know what espejo. you're planning, but you're making my job a hell of a lot harder right now. Dame un segundo, quiero verme al espejo. Claw makes a sloppy Quiero ver esta hermosa cara. We'll be faster without it. You step forward, approaching the small hole that leads to the basement, hesitating before you enter the princess's lair. You heard him. Stop hesitating and smash that antique. That mirror isn't part of this place. It's seeped through from somewhere else. It, if there even is an it, is a hallucination. Like you said, you've been here twice before. Your mind was bound to start playing tricks on you eventually. It went away after we reached out to it last time. Might as well try wiping it clean again. What's the harm? Ok. Limpiar el Reach forward and espejo. wave your hand over the open hole leading to the basement. See? Nothing. Tricks of the eye. No one sense can be trusted on its own. You step forward into the darkness. ¡La daga! Necesito volverme por la daga. Ah. Into the basement. There is nothing left to attest to their existence now. There is only a long tunnel of packed earth, growing more narrow as you descend. It smells of mold and decay. The damp walls leave streaks of dirt along your body as you're forced to hunch, then finally squat down on all fours in order to continue. If the princess lives here, slaying her is probably doing her a favor. Sí, usted siempre está diciendo lo mismo. As you crawl forward on hands and knees, you're met only with the sounds of ambient earth. No voice slinks confidently up the stairs. No entity threatens violence or pleads for safety. Stay quiet. Don't give her a sound. Tenemos que pelear, puedo sacarte de aquí. No tenemos que pelear, puedo sacarte de aquí. Tenemos asuntos pendientes. No voy a decir nada. A ver, hagámosles caso. You say nothing. Maintaining El problema es que the me puede volver silence, por la daga. make your way down into the basement. The basement is dark and cavernous, a gaping maw threatening to swallow you whole. There is no light here, save for what little starlight has managed to filter down the tunnel. And though you can't see the vastness of the space, you can feel it. You're exposed. Sí, porque por alguna razón el acto de tratar de verme al espejo implica que no puedo estirar la mano a la derecha y agarrar la daga. Doesn't matter if we can't see down here. We know where she is. It would be better with a blade, but we'll make do. Yo quería usar la daga, solo quería verme al espejo primero, no sé que perdiera la oportunidad. Avanza hacia la sombra, listo para luchar. No tenemos que hacer esto, entonces no vas a decir nada. You step into the shadows and are enveloped in total darkness. Your heart pounds in your chest, ears pricked, eyes wide despite the inky blackness, waiting for any sign of movement. There, she's about to strike. We're screwed. Usted celebre porque es tan pesimista. We can do this, even without a weapon. I'm no stranger to bloody fists. You just barely make out the shape of teeth and eyes as the princess emerges, enormous maw gaping, ready to swallow you whole. ¿Por qué tiene alas? And Pero él no responde. Desde los filamentos sin sustancia de un mundo desatado, sus ojos te miran. ¿Soy libre? Pregunta. Pero no tienes oportunidad de responderle. Algo se la llevó y dejó otra cosa en su lugar. ¿Perdón?
quería agarrarla a puños, pero 1.000.000 de manos la envolvió y se la hizo desaparecer. She's gone. Where did she go? Should we try and find her? Pues... no. And there's that mirror again. Why is it here? Why now? ¿Y qué le pasó al narrador? No sé a dónde se fue ni cómo podríamos encontrarla. El narrador... sí, esa me gusta. Creo que tengo que mirar el espejo. El narrador desapareció. Does that mean the world ended? Es posible. Solo vemos un espejo y oscuridad absoluta. No tengo idea de cómo se ve la nada. Hemos estado debatiendo mucho esa idea de la nada. Y la verdad es que la oscuridad no es necesariamente nada. De nada. It hasn't ended. We're still here. Exactamente. ¿Cómo se dice? Pienso, luego existo. The world didn't end. We're still here. Come on. We just need to keep going. There's something dreadful about it. I don't think you should. That thing reeks of death. ¿Qué cosa apesta a Screw muerte? the mirror. We just need to find the princess. Ok, pero esta la vio desaparecer. No sé dónde está ni cómo encontrarla. She's gone. It's just us and that awful thing. Es un espejo. ¿Usted qué está viendo? It's like it's mocking us. Let's just stay still. Ok. I'm begging you, don't do this. ¿Por qué tiene tanto miedo? Usted es el héroe. No estoy diciendo que no tenga que tener miedo, pero su miedo es exagerado. El espejo nunca les había dado It's miedo. different now. It feels, I don't know, final. Concluyente es un término extremadamente específico. Te acercas al espejo a mirar mi reflejo. Silencio prevalece mientras extiendes la mano, desaparecieron, pero el espejo sigue allí. Solo hay que veas que hay en él. ¡Soy horrible! El cuerpo, eres tú. Así se llama el logro. Eres tú. Estás solo en un lugar vacío, todo está en silencio. ¿Cómo que ir a la cabaña? ¿Devolverme o...? ¿Qué es eso? Estás en la cabaña. ¿Cómo que estoy en la cabaña? Acercarme a ella. Something finds me in the long quiet and brings me the gift of a fragile vessel. No. Que un frágil receptáculo como obsequio. Este es el fin del mundo. Déjala salir, conoces al narrador, tú me enviaste a aniquilar a la princesa, tú me atrapaste aquí, conoces los mundos más allá de este lugar. Tú eres la princesa, nos conocemos, ¿y qué pasó ahora? Atacar a la entidad, destruir el cuerpo. La música es muy tranquila. Esto me gusta. ¿Conoces al narrador? You are the only thing I have ever known. La primera está haciendo referencia a Boku no Hero. Lo único que he conocido. ¿En serio? The space we're in is vacant. Nothing comes here but us. Nadie más que nosotros. Somos solo usted y yo. Pero si hay un cuarteto de idiotas usualmente detrás mío. Un frágil receptáculo como obsequio. ¿Qué eres? I am solitary lights in an empty city. What are you? Excelente pregunta. No sé qué soy una persona. Esta canción suena extremadamente triste y me pone a pensar bien qué escoger. ¿No solitarias a qué te refieres? Thoughts without connections. A dim and nascent network. I wish to be more. Quiero ser más. ¿Qué crees que I soy? think that you are like me. We are oceans, reduced to shallow creeks. Ok, no esperaba filosofía.
Supone que debe dar miedo, no inseguridades. ¿Qué peor miedo que es? Me enviaste a Nicolás la princesa, tú me atrapaste aquí. El botón equivocado. I have only just now stirred to consciousness. Ah, I could not have trapped you here, and I too yearn to be free. ¿Tú eres la princesa? She is part of me, and part of me is her. Ok, ¿qué tan profundo va esto? Pero fuiste la princesa, lo estás convirtiendo en una parte de ti. You speak in circles. Does it matter where one thing begins and another ends? Se le te pregunto, usualmente no. Lo que importa es el ahora. ¿Y qué pasa ahora? Nothing, as we are. But I know that there are worlds beyond us, and that we are meant to reach them. There is no exit, but this vessel is a creature of perception. She can make you forget, if only you believe her to be able to. Bring me more perspectives, so that I may be whole, and perhaps then we will know our freedom. Los dos factores de producto, sí. ¿No tienes miedo que encuentre una forma de matarte? ¿Cuántos más fragmentos de ti debo encontrar? ¿Y qué pasa si no te permito hacerme esto? Me enviaron a aniquilar a la princesa para impedir que destruya el mundo. Si te ayuda, lo destruirás tú. You ask of things that cannot be done. To destroy is merely to reshape, to remold. Todo tiene un fin y usualmente a todo le llega sin importar qué. El acto de acabar con algo simplemente es para que algo nuevo empiece. La eternidad corrompe. Estoy hablando con rodeos, ¿qué hará si te ayuda? How can I know? I am flickers in something sprawling and unilluminated. No tienes miedo que cuánto voy a olvidar. Everything, until we meet again. Todo eso que vamos a verlo. O sea, esta entidad, no la princesa en sí. ¿Qué pasa si no te permito hacerme esto? Then we will be here forever, as we are now. Unfinished, dry, hollow. Inconclusos es extremadamente interesante. O sea, es que es un término raro, como para describir ciertas cosas de una manera no narrativa, pero obviamente es una narrativa, entonces pues está rompiendo la cuarta pared en cierta forma. ¿Cuántos fragmentos más de ti debo encontrar? More than you have found, but less than there are to find. I am infinite. The rest will find their own way home. De su propio camino a casa. I have not ¿No lived. tienes miedo que encuentre una forma de I matarte? am not afraid to die. De acuerdo, hazme olvidar. She asks that I tell you to remember her. You won't. Deja el oscuro y mueres. Ok, pensé que iba a ser menos doloroso. Pensé que simplemente iba a ser ¡puf! Amnesia. Volvimos al principio. Corazón feroz, lleva la guardia de a ella. ¿Qué decía el capítulo 4? Que se me olvidó. Woods, and at the end of that path is a cabin, and in the basement of that cabin is a princess. Salió otro logro que decía el verdadero Slay the Princess empieza aquí. Entonces aquí volvimos al inicio. You're here to slay her. If you don't, Será el fin del mundo. Nota, puedes presionar Tab o R1 para omitir los diálogos que ya hayas visto. Ok. Listo, entonces los diálogos que ya hemos visto. El fin del mundo, ¿de qué hablas? ¿No has pensado que tal vez la única razón por la cual quiere acabar el mundo es porque la encerraron? ¿Dónde estaba? Quiero volver a intentar
Genial, siempre quise asesinar a un miembro de la realeza. ¡Viva la revolución! Quiero volver a ver qué pasa con esto. Listo. Se está adelantando el diálogo que ya hemos visto. Como para empezar a agilizar esto. The interior of the cabin is almost entirely. Tomar la daga. You take the blade from the table. Ah, ok. Entrar al sótano, sí. Aquí ya todo es nuevo porque tenemos la daga. La última vez no la teníamos. The door to the basement creaks open, Sí. revealing a staircase faintly illuminated by an unseen light in the room below. This is an oppressive place. Ok. The air feels heavy and damp, a hint of rot filtering. Si la pieza realmente tiene que ir aquí, aniquilar a hacer un A favor. voice carries up the stairs. Who's there? Me recuerdo una historia de Vocaloid. Ahorita me cuentas, suena interesante. She sounds dangerous. It's almost as if she's the one in charge down here. Ok, le cambió el tono porque agarramos la daga. Don't let it fool you. It's all part of the manipulation. Hola, solo vine a ver cómo estás. Hola, creo que estoy aquí para matarte. Oh, are you now? Why don't you come down and let me take a look at you? Great job. You gave away the element of surprise. Good luck, hero. You walk down the stairs and lock eyes with the princess. There's a heavy chain around her wrist, binding her to the far wall of the basement. She's so coldly beautiful. Is she really a threat to the world? Focus on the task at hand. Ok. You weren't kidding when you said you were here to kill me. No, no es broma. De hecho, creo que es la primera vez que lo va a hacer. Que para nada, porque eso sí no era broma. Aún no lo decido, solo vine a hablar. Sí, no era broma. I know. You brought a knife with you and everything. But you don't have to try and kill me. You could always toss that scrap of metal to the ground and give the two of us a chance to talk things out. She makes a compelling point. What if we didn't kill her? What if we just dropped the blade and talked? Don't you dare. It's fine. We can decide what we want to do after we talk to her. Maybe she really is a monster. Killing someone in cold blood isn't very becoming of us. Ya lo intentamos. You ignore the trembling in your hands and tighten your grip on the blade. You poor thing. Your hands are shaking. Are you scared of me? Because you should be. You step forward, your grip on the blade tightening as you steel your resolve. Oh? No talking then? Fine. What even makes you think you can kill me? Quiero I'm experimentar. probably chained up in this basement for a reason, right? And if that knife is the only weapon you have, you'll have to get close enough to use it. Tienes razón. So, you should just drop it. Best not to risk finding out what I can do. She's unarmed. If you hesitate now, it'll be too late. End this. Aniquilar a la princesa. You lunge forward without a moment's hesitation. You feel flesh easily give way and look down to see your blade already sinking deep into her heart. Oh. This is it, isn't it? Sí. I'm almost embarrassed. I should have seen that coming. But I have to wonder. Do you actually believe this was enough to kill me? El hecho que lo esté preguntando me hace cuestionar eso. It's like she's convinced she can't die. Yes, even as she lays there dying, she entirely believes herself to be alive and well. But it's over, isn't it? She stopped breathing moments ago, that arrogant look still plastered on her face. Así como cuando se muere con la mirada más sencilla. But is it over? Really over? Por supuesto está muerta. No estoy seguro. Siento que debe tener algún truco de la manga. Claro que no fue demasiado fácil. It's over.
Don't get all worked up. Creo que fue demasiado fácil. We should make sure. What's the harm in checking for a pulse? ¿Puedo quitar la daga y volverla a clavar? I really don't think you should do that. ¿Por qué? And why shouldn't we? Is there something you're not telling us? La presidenta está solo en un solo un recipiente, sí, un receptáculo. I've told you everything that's happened with complete accuracy. The princess is dead. Your blade pierced her heart. There's no coming back from that. No hay vuelta atrás. Retirar la You daga. lean down and wrap your hand around the blade's hilt. But as you begin to slide it out of its resting place, you feel a sharp and sudden jab in your side. What was that? Algo nos clavó. I guess I won't be dying alone after all. Ah, por un demonio, monstruo horrible. Quick, let's get out of here. ¡Vuelva a clavárselo! It's too late for that now. You collapse to the ground as the mortally wounded princess twists a blade of her own deeper between your ribs. As you fall, she falls with you, exhausted by the effort, the little life that was left in her eyes fading rapidly. An eye for an eye. A life for a life. I guess we're even now. Un demonio. See you around. Nos mató después de que la matamos. So close. Why did you hesitate? It doesn't matter. At least you managed to take her with you. For whatever that's worth. Pero que ya valió. Everything goes dark Y mueres. and you die. Capítulo 2, la cuchilla. You're on a path in the woods. And at the end of that Ok, no, esto es nuevo. is a cabin. Hay una princesa. To slay her. Si no lo haces al fin del mundo. Tengo una horrible sensación de déjà vu. Un momento, esto no acaba de pasar, pero no hay muerto. ¿Qué estoy haciendo aquí? Va a matarme otra vez. Yo sí, que la princesa sí también me mató a ella a mí, pero definitivamente acabé con ella. ¿Por qué estoy aquí de nuevo? Otra vez error, botón equivocado. I can assure you that you didn't slay her and that she didn't kill you. People don't just spring back to life after dying, and the two of us are meeting for the very first time. Me molesta que usted siga fingiendo que no sabe y después sí me dice, ok, aquí está, lo puedo ver con los gatillos. If he doesn't remember what happened, then maybe it's best to keep it that way. This whole thing's a crock of shit. She's just going to pull a knife out of nowhere and stab us again. Sobre esto, sacar un cuchillo y volver a apuñalarnos de nuevo. Ok, me gusta ahora el ofendido. Stabbed to death? Well, you won't have to worry about that. The princess is unarmed. Eso dijo, y de alguna manera nos apuñaló. Cambió el nombre del capítulo, yo me desasocié. Sí, cambió el nombre del capítulo porque al parecer cambiamos las decisiones, entonces estamos en otro camino. Yeah, that's exactly what you told us last time. You said this whole thing would be easy, but after we sank our blade into her heart, she just got up and started stabbing us. Sí, fueron demasiados, nosotros apuñalamos una vez y ya dio como 3. Calm down. I assure you she has no weapons, so there's no reason to fear her. You were made for this job. You'll do just fine. Ok. Supongamos que digo la verdad de que todo es deducible. A ver. Me cayó bien el quejambroso, entonces, el ofendido, entonces pues vamos a la cabaña. A warning before you go any further. She will lie. Mentira, bla bla bla, no creas nada de lo que dice. More on the money. But we're really doing this, aren't we? I'd say you're lost, but I'm stuck here with you. We know what to look out for this time. We know to be careful. Just stay focused and you'll be fine. Ok. Siempre hay otro, o sea, por alguna razón me deja tomar opciones acá. En algún punto me da una opción diferente. The interior of the cabin is a jagged mess of warped wood and broken boards, their splintered edges as uninviting as shattered glass. The only furniture of note is a pointed table with a pristine blade perched on its edge. Se sigue sin ver el espejo. The blade is your implement. You'll need it if you... Vamos sobre el espejo, acercarte al espejo, tomar la daga. Tomamos la daga. You take the blade from the table. It will be difficult to slay the princess and save the world without a weapon. It feels a bit better to have a weapon in our hands. Let's make her hurt for what she's done to us.
Ahora tengo el Walk up cuchillo to y the vamos a wall ir a next to la... the basement door. It's a wall. There isn't much to see here. What are you talking about? This isn't a wall. Tenemos acá para suciedad, limpiar el espejo y se Reach va. forward and rub your hand against. Lo There was mismo, a mirror pero hay un now it's espejo. gone. Yet another thing in here playing tricks on us. I hate this place. Me fascina que usted se queja de todo. Sirve para complementar mis quejas también. Vamos al sótano. The door to the basement creaks open, revealing what must once have been stairs. The fractured slats look as if they've been torn from their source and violently jammed into the wall. Lo intentamos para la próxima. Lo están haciendo que... The air seeping up from below has an almost metallic quality to it, like the smell of fresh blood. And you can hear what sounds like the rhythmic scraping of metal coming from down below. If the princess lives here, slaying her would probably be doing her a Si favor. usted siempre dice lo mismo, yo no entiendo exactamente por qué insiste, de todas las cosas que usted puede insistir en todos estos distintos mundos que hemos visto, porque insiste en que es un favor. That's right, scraping. I told you she has something. I told you. That sound could be anything. It's probably just her chains dragging across the floor. I am begging you to get out of your head. Ok. Her grating voice carries up the stairs. I hope you've come to rescue me. I've been stuck down here forever. Su voz suena extrañamente extraña. There is something so wrong with that voice. Sí. Yeah, she thinks she's better than us. Like she doesn't even have to put on an act this time. Tengo como manos de pájaro, como son como talones de ave, pero sí, no somos normales. As you descend the final step, the form of the princess comes into view, her sharp eyes following you from across the room. I wonder if she remembers us. Finally, somebody. Quick, get me out of these chains. We're not safe here. Su voz Come suena on now, we're not falling for that, are we? She's trying to trick us, but she can't hide that threatening edge to her voice. She just wants us to get close, to let our guard down. If she sounds threatening, it's because her mask is already slipping. She knows why you're here. You are armed, after all. What are you waiting for? You are here to rescue me, right? Hay algo tan errado, tan extrañamente mal en su voz. Si me acerco a ti me apuñalas, ¿verdad? ¿Te acuerdas de lo que pasó la última vez? Sé que tienes un cuchillo, te dejaré salir si lo sueltas. Confía en ti, podemos hablar, no tengo la llave, nos matamos el uno al otro la última vez, creo que no vuelva a suceder. Mira, entiendo tu enojo, pero creo que los dos debemos olvidar el pasado. Sucedió después de que moriste la última vez, y si somos sinceros el uno con el otro, me enviaron aquí para impedir que acabaras con el mundo. Y la última vez que te levantaste después de que te muriera el corazón y me mataste, nadie tiene que morir aquí. Bueno, ¿qué harás si te dejo ir? Bueno, está bien, me acercaré para librarte, más te vale. No confío en ti, adiós. Al diablo, aniquilar a la princesa, al diablo. The princess falls silent, her smile unwavering as you charge across the room. Okay, she hasn't pulled out a knife yet, and her hands are still behind her back. I think we can do this. I think we can win. We just have to strike now, but make sure you keep your eyes on those hands. I don't trust her for a second. But your focus is broken by the horrible sound of metal slicing through meat. Whose meat? Not ours, right? ¿Quién es la carne? No es nuestra. Hers at first, then yours. Hee. How? What did she even hit us with? You stare down at your chest and at the long, thin blade she impaled you with. Pero si está saliendo de atrás. And then the red, angry slit along the flesh of her thigh, where the blade had been nestled just a moment ago. It's still lodged in her leg, emerging from her knee, hinging up and out of her body like some extra metallic limb. ¿El cuchillo salió de su muslo? Bullshit. Absolute bullshit. You're going to die now. Ok.
No puedo lanzarle la daga. Puedo intentar algo. With a twist of her knee and a painful squelch, she does just that. Everything goes dark, and you die. Ok. Carrera de armas, capítulo 3. You're on a path in the woods. No. Esto no es un bosque. We're gonna have to keep doing this over and over and over again. We're not starting in that goddamn woods every time. We're starting in a fucking cabin. What? ¿Qué? Un El segundo. narrador, ya les di toda la información que puedo darles sin ponerlos en desventaja. Voz automática desactivada. ¿Qué? Voz automática activada. El narrador, ya les di toda la información que puedo darles sin ponerlos en desventaja. El narrador, es más, ya les dije demasiado. Y como dijo esa voz enfadada hace un momento. Ok, no voy a negar que es interesante el hecho que con este gatillo puedo activar subtítulo, esas opciones de accesibilidad para personas ciegas. Me parece de hecho bastante interesante. Pero... un segundo. Y voy a eliminar esto. Me había dado cuenta que estaba ahí. Listo. Entonces... también tiene opciones de accesibilidad al parecer. Lástima que no es como una voz un poco menos mecánica, porque hasta serviría para evitar la voz en inglés y usar voz en español, pero bueno. No, maldita sea, si vamos a tener que ir haciendo esto una y otra vez. No vamos a empezar siempre en el bosque, empezaremos en la maldita caña. ¿Qué? Dentro de la caña es un caos, está repleta de láminas de metal dobladas y apenas puedes moverte. Espera, ¿qué pasó? ¿Qué acaba de ocurrir? ¿Qué hiciste? Me fascina la idea de que el narrador quedó confundido con lo que acabo de hacer. Estoy mareado. I guess I took us to the cabin, didn't I? Isn't that interesting? Who holds the cards now? The circle's getting smaller and smaller. Running isn't an option anymore. We have to fight. Ok, volvió el perseguido. Good. It's better that way. Y usted también. Fight no Somos one 5. can win, and if no one can win, then nothing has any meaning. Great. So obviously you've already been here. How many times? 2, 5, 8. Creo que 5. This is our third? Bueno, en estas líneas 3. No wonder things have fallen apart. You do realize that every time you fail, she escapes and an entire world is damned to destruction, right? ¿Sí? ¿Seguro? That can't be right. That's too much responsibility. Acelero, usted no debería estarse quejando. Nah, impossibly high stakes make the fight so much better. Me gusta esa mentalidad. Let's just stay Es focused. mala para apostar, pero es buena para los retos. The only furniture of note is a bent metal table, a pristine blade perched. We take it. Ok, usted no me está dejando hacer nada. I finished telling you it's there. It would be difficult to slay the princess and save the world without a weapon. This feels right. We just have to keep our senses sharp. That's right, we've got to be able to win eventually. We will win eventually. Hell, we might even win now. That's a fighting spirit I like to see. You could all learn a thing or two from this one. I'd love to get started just as much as you would, but how are we supposed to get down there? You walk through the door. You do know what doors are, right? But there isn't a door, it's just that mirror again. There isn't a mirror. You really messed things up, didn't you? It's like you can't even see reality anymore. I can feel the air coming up from behind it, stinking of iron and steel. He might be right. Could be a trick. If our other senses can't feel it, then we can't trust it. If it's in our way, let's just break it and move on. Vamos a hacerle caso al obstinado. Acercarte al Make espejo. your way to the door at the end of the room, stopping just in front of it. You really must think you're looking at a mirror. Well, it doesn't exist. Just reach forward and open it. Let's just fumble for the handle and be done with it. I don't care what we look like.
I care about getting to the end of this mess. Usted no me está dejando tomar decisiones. Limpiar el Reach espejo, ya no forward and está. place your hand on the door to the basement. It creaks open. And the mirror's gone. How surprising. It was never there. Just an illusion. Let's just get to the princess already. I didn't care about the mirror before, and I care about it even less now. Guess it's time for us to see her again. Just stay focused and you'll be fine. No entiendo por qué están los cinco. Step forward, but you don't get a chance to linger on the basement stairs. They are smooth and flat and metallic, an unintentional and unfortunately slippery ramp that quickly sends you skittering to the bottom. Your body tumbles onto the basement floor and the form of the princess comes into view, standing at a distance. She gives you a wry smile. Hi, it looks like you don't have a way out, so I'm not going to play dumb anymore. Su voz empeoró. But don't worry about how bad you did last time. That's part of the fun. She's got another thing coming if she thinks we're going down easy again. Pride makes us dead. The only thing that matters is survival. Actually, does survival matter? We've died twice and nothing bad has come of it. We just need to find a way to win once. Nothing bad has come of it yet. Plenty bad has come of it. You've left at least one entire world to ruin. The people there mattered. Pero ¿cuál gente? Solo existimos estas 5 voces, el narrador, yo y ella. The Y el chat. past isn't real. There's only here and now. Your internal bickering is cut short by the wet sound of slicing meat. From the princess's arms erupt twin blades glistening with her blood, the empty flesh of her arms flopping at her elbows like torn sleeves. The chain clatters to the floor. Ya no está encadenada. She's loose, and she is coming for you. ¿Qué es esto? You're going to make me walk over to you, aren't you? Shit. She's coming for us and I'm out of ideas. Pero usted que me ha forzado a venir hasta acá. Nos debemos enfrentar a ella y nos mantendremos firmes sin reprimir. Si reprimimos el dolor no podrá hacernos daño. Para más autoridad hagámosla sentir especial. Claramente podemos resolver esto hablando. No nos rendiremos incondicionalmente. Ah, eso es muy fácil. Intentaré coquetear con ella. Tienes para el lugar de brazos y nosotros no. Es hora de entrar en pánico. Si nos mata ella... ¿Dónde está? Si nos mata ella gana, ¿cierto? Porque mejor no nos anticipamos. Todas las ideas son piensa en algo mejor. No, porque si decimos eso nos va a matar. Es Optimus Prime. Nos mantendremos. Si reprimimos el dolor no podemos hacer daño. Me gusta la penúltima y... Vamos por la idea estúpida. Intentemos reprimir el dolor. Yes, yes. This is the best idea anyone has ever had. Yeah, sure. Why the hell not? Let's see if we can turn off the part of us that feels things. Pues, creo que sí. Pain is good. It's how we stay alive. Cállese. Nah, I'm sick of pain. Ya me cansé de sufrir. Yeah, this whole thing would be a lot more tolerable if it didn't hurt so much. Demuéstrame que es lo peor que esperarte que ella se acerque a ti y que ahora puedes hacerme daño. Supongamos. Sure thing. I love a challenge. I bet I can hurt you so much. Suena extremadamente robótica. The princess closes the distance and we dodge. And you dodge. Y la esquivamos. Es el ofendido. La voz del perseguido la esquivamos. Ok, las voces están tomando control de la situación. Y la esquivas. And we fight back. Y contraatacamos. Fight back. Ok, están tomando control del narrador. Oh, you're fast. But let's see how fast you really are. You and the princess enter a quick and vicious exchange, each of you wounding the other, but neither landing a fatal blow. Yes, yes, this is exactly it.
but the dance couldn't last forever. All it takes is a single clumsy moment. She skewers you. Gotcha. Demonios. And? Does it hurt? No, no duele, no duele. No. El apático. Este es nuevo. Oh, a new one of us. Otro más como nosotros, como ustedes. I thought that only happens when we die. Did we die? You're on a... No, you're in a... Where the hell are you? Encuentras dónde estamos. Don't like that we died without us knowing it. This really, really blurs some lines that I prefer not to be blurred. Are we still dead? Are we alive again? How are we even supposed to know the difference? If we didn't realize we were dead, then we made progress. Good job. Usted suena diabólico. Stop saying dead, all of you. We might have died a second ago, but right now we're extremely Not not dead. Entonces estamos This is muertos. all horribly wrong. How many times have you been here? Entonces está muy mal. ¿Cuántas veces han estado aquí? Creo que 5 o 6. This is 4. Esta es la cuarta. No wonder everything's such a mess. This wasn't supposed to go past 1. Debería haberse resuelto en un solo intento. I wonder what you're going to do next. You're so full of ideas, and I love that. Detesto que suena tan mecánica. But I guess we don't have time to talk about things before the princess advances. Okay, whatever we do gets us another us. Let's see how many we can stack. There's got to be a point where it makes us better than her. No me gusta la idea de tener... Ya van 5 voces, 6 con el narrador. El concepto es extremadamente extraño. We don't need any other voices chattering about in here. It'll just confuse us. All we need is to keep fighting. Sigamos luchando. Yeah, I'll pass on that. ¿Qué? As long as we keep moving. Y cuando sigamos Why adelante. not? It's not like dying again and again is doing us any harm. Let's see how far this little mind hole goes, shall we? Esto es raro. Come on, show me something new. A ver. Apelaremos a su autoridad, hagámosla sentir especial. Claramente podemos resolver esto hablando, nos rendiremos incondicionalmente, intentaré coquetear con ella. Tiene brazos en lugar de... tiene espacio en lugar de brazos y nosotros entra el pánico. Si nos mata ella gana, ¿cierto? Todas estas ideas son pésimas, piensa en algo mejor. Esta es de las mejores ideas que hay aquí. Vamos a coquetear. Eso no funciona y te termina matando una vez más y lo sigue haciendo una y otra vez. Tu memoria comienza a nublarse a medida que tu conciencia se traslada de una vida a otra, una y otra vez y solo retienes retazos del conflicto que está sucediendo. Compliment her on those gleaming blades. There's nothing better than a capable woman. Ok, She skewers you. y te ensarta. You're cute. Ok, se está enamorando. Está funcionando. Yo digo que coquetear era una buena opción. Sí, estamos precisamente haciendo Only eso. 4 of us. Let's see if that helps. Ahora somos más, veamos si esto nos ayuda en algo. Then you skewer yourself. Entonces te ensartas a ti mismo. Ok. I thought we both understood that dying doesn't get you anywhere. Sí, creo que estamos de acuerdo en eso, pero por alguna razón los cuchillos se están empeorando. Huh, that didn't do much of anything. We're tougher than I thought. El objeto. Ok. What's the point? It's all the same. Mira, es lo mismo. She skewers you. Ok, de nuevo. Oh, don't give up on me just yet. You gotta keep going. Está empeorando, ¿cierto? Está Doesn't mutando. matter how many times this takes, we can't give up. Creo que no estamos muriendo por culpa del ofendido. Okay, let's go again. Just panic. Flee. Paranoico, entra en pánico, huye. Skewers you. No, you don't get to escape. That's not how this works. Ok, porque usted tiene control sobre la situación. See? We're getting better. ¿Ven? Ya estamos mejorando. Okay, yeah. That was a good one. Let's appeal to her better nature. We haven't tried that. I'm sure she'll listen to reason. Otro oportunista. She skewers you. We're getting close to something, can't you feel it? One last time. ¿Cuántos vamos? Éramos 5 antes de empezar. 6, 7, 8, 9, vamos 10. Creo que estoy volviéndome loco. You're
last time. That's all we need. None of this is working. Think. Think. Skew as you. ¿Ya? And then everything goes dark. Ok, sí, al fin nos morimos. Capítulo 4, destrucción mutua asegurada. Don't lose your head. We're in a cabin and we'll take it from here. Es una cabaña y nosotros nos encargamos de aquí en adelante. Ok, están ignorando completamente el nuevo nivel de esquizofrenia alcanzado, tal cual. Everything feels like it finally fits, doesn't it? We're up here, which is different, and different is good. And our steel claw is already in our hand. ¿Garra? Oh, what if? Throw it out the window. Estamos bajando a un sótano. Over my dead body. That won't be very hard. We've died a lot. I can't say I mind anymore. El derrotado. Besides, what better way to die so very many times than at the sharp hands of a beautiful woman? Sure, I can think of a better way to die. Yeah, they're all the same, really. How about we stop thinking about horrible ways to die? I don't want us to accidentally manifest anything. The Paranoico. only thing we're gonna manifest is finally ending up on top. Oportunista. There are entirely too many of you. How many times have you been here? This isn't good. 11, 10. You stick to describing things, and we'll stick to doing them. Yeah, leave it to the pros. We'll notch up that win in no time. Narrator, we heroically stride through the door and towards our destined final encounter with our star-crossed lover. Les da la mano y te clavan un cuchillo. Fine by me. You walk to the door and onto the basement stairs. No, y un rodadero. More of a slide. We know. Fine. I'll just shut up then and speed this whole thing along. Entonces me callo y lo acelero todo. Sure you don't want me to describe the stairs, or this room, or anything? It feels like I'm hardly a part of this. Estamos excluyendo Don't al... care, just want to win. Fine, you make your way to the basement, where the princess awaits you. You know, this last time I killed you, and you didn't pop right back up again? I thought I'd actually done it. I thought I'd cut you into so many pieces you just weren't able to stitch yourself back together. Ok, nos hizo picadillo, con razón fallamos. But I guess we're not done. That's okay with me. It's good even. I like that. I got something ready for you while you were gone. Do you want to see it? No. I'm not going to wait for an answer. I'm just going to show you. It's worth it though. Just you wait. And not for very long, because I'm going to do it right now. Entonces muéstrelo. Are you going to say what she does? Vas a subir lo que hace. Oh, do you want me to talk about it? Well, yeah, she says she has something new. I want to hear about the new thing. Yeah, me too. I think I speak for all of us when I say that I would like to hear you describe her new thing. Really? Okay then. Here we go. Now. The princess's skin twists, splitting into red blooms of raw meat as it stretches and tears. And then it erupts. She becomes a wave of blood and viscera, pieces of her splattering against the wall. Ok, el corazón es real. Ahí apuntamos. Is a skeleton of blades. A heart beats furiously in its cage of a chest. ¿Qué es esta monstruosidad? Are you ready for what comes next? Creo que sí. Holy shit! Es el héroe, pensé que era el quejambroso. She's gorgeous. Absolutely divine. ¿Usted en serio se enamoró de esa cosa? Yes, behold Ok, yo pensé que usted estaba feliz por el reto. Do you think we can throw her out the window? Es un sótano. ¿Y cuál ventana? That looked painful.
Sí. How is she still alive? Heart's still beating, that's all she needs. This is fake. This is all fake. That's all just made up. She doesn't even have a back anymore. How are we supposed to No stab tiene una her? espalda. This is all just a sick joke. I hate existing. Odio existir. We're screwed. I quit. I'm done. Forget it. Ok, donde pensé que la docena de idiotas iban a ser útiles, pues la verdad no, vaciamos nuestra mente. It's so quiet. Todo se quedó en silencio. A él también. Something feels different about you. It almost makes me feel different. Like I should actually take this seriously for once. Ok. Te quedas inmóvil, pero esa misma inacción hace que tu cuerpo se mueva por sí solo. La región de la princesa ya te ataca, pero cuando asesta su golpe, tú estás en otro lugar. You're incredible. Sigo sin entender qué carajos es usted. Tus armas se enfrentan una y otra vez y ambos entran en una danza rítmica libre de pensamientos y de existencia. Solo existe el baile, el flujo y reflujo. El movimiento de las mareas que van y vienen entre ambos. De ahí salió el reflujo. A medida que se compenetran en la lucha, más rápido laten sus corazones y más rápido son los intercambios entre los dos. Un punto culminante interminable y luego una oportunidad. El ultra instinto, sí, el ultra instinto. Tu daga ataca por voluntad propia y las de ellas también. Ambos ataques son mortales. Agua y acero, domínate a ti mismo y acaba con un enérgico tajo, algo así decía. No sobreviven, pero ninguno tiene miedo a lo que vendrá. Este es un buen final. Ok, creo que estoy jugando esto mejor de lo que pensé. No tienen oportunidad de ver morir al otro ni la tendrán. Es hora de que te vayas. Los recuerdos vuelven. Acercarte al espejo. Lo haces. Mira tu reflejo. El silencio prevalece mientras extiende la mano hacia el cristal. Es hora de que veas qué hay en él. El hinchado. Has crecido. ¿Cómo que crecido? Pues sí, hay detalles. Pueden ver que hay como patas atrás, abajo. Y se ve como si tuviéramos más cuerpo. Estamos mutando. Otra vez te encuentras en el silencio eterno. Mira la cabaña. ¿Cuál cabaña? Estás en la cabaña. Acercarte a ella. Flickering lights in empty cityscapes become pockets of vitality and movement. I am more than I was before. Su filosofía no deja de abrumarme un poco. Y la música, este tema me parece tan bonito. I will wipe your slate clean once again. Estás listo, dejaré tu lienzo en blanco de nuevo. Puedes elegir eso, no recojas la daga después de acabar con la primera princesa. Buena idea. Eres el mismo ser que eras antes. ¿Cuánto has cambiado? Esta canción me gusta y siento que se escucha más completa. ¿Qué se siente cambiar así? ¿Sabes qué quieres hacer cuando todo esto termine? Sabes que cuando todo esto acabe, cuando estés completa, voy a matarte, ¿verdad? Cuando regreso es como si una pared invisible me atrapara. ¿Por qué no puedo repetir las cosas que ya hice? Fuiste la que mejor me ha tratado desde que llegué aquí. Gracias. ¿En serio? ¿Qué quieres que te traiga la próxima vez? ¿Qué opinas sobre este receptáculo? No quiero lastimarte, pero temo que cuantas más veces vuelva, peor serán las cosas. ¿Qué opinas de mí? Haría todos los receptáculos que te traje, pero si vamos solo uno... No, maté dos. ¿Cuántos receptáculos más tengo que traerte? Estoy listo para volver. Vamos a agradecerle.
Es como si una pared invisible. Yo estoy... Voy a matarte. With every gift ¿Qué you quieres bring hacer me, cuando I terminemos? excavate the alleys of what I am meant to be, and every exploration yields new and complicated truths. What I will be is different than what I am, and what I am is different from what I was. Eso siempre. Ustedes nunca son el mismo barco de Teseo, bla bla bla, etcétera, etcétera. Somos los mismos que éramos en un principio, etcétera, etcétera. Bla bla bla. I cannot tell you what desires I will hold when I have changed. But in this moment, all I want is to know myself and to know you. Todo lo que era un acertijo. ¿Eres el mismo ser que eras antes? ¿Cuánto has cambiado? ¿Qué se siente cambiar así? Eyes close in reflection. Perspectives meld together, and the breadth of my experience stretches to new corners. There are contradictions, conflicts in my nature, and there are familiarities that bind everything together. It feels correct. This is what I need to be. This is the only path forward. Todo lo que dices parece un acertijo. No puedes dar ni una sola respuesta I'm directa. sorry. Words are difficult for me. They never fully weave what I wish to say. If you do not like my answers, then you need not ask me questions. Pues no The necesariamente vessels eso. you choose to bring me carry far more meaning than anything words could say in the spaces between. Ok. No puedo repetir las cosas que ya hice. Tú fuiste la que mejor me ha tratado desde que llegué aquí. No siento que eso sea verdad. Van dos. ¿Qué opinas sobre este This receptáculo? one is a single-minded edge. She is cruelty, but she is also joy. She will make for a piercing heart. Do not mourn her. She is exactly where she needs to be. Si quieres hacer regalo de una vez, no quiero lastimarte, pero temo que cuantas más veces vuelva, peor serán las cosas. The vessels are shaped by memories of you, but they are drawn to the edge of the long quiet. To them you are a gate to something more, but they are only thoughts and perspectives. They are not me. Ok, entonces no la estamos lastimando ya The directamente. wounds they've suffered carve texture around my heart. Without them, I would be as I was before. O sea, nada. I would be alone and without sensation. I could not feel the joy of having you by my side, for I would not know your absence. Estoy listo. Atacar la entidad, destruir tu cuerpo. ¿Estoy listo para volver? I will long for your return, but it will give me time to reflect on what I am. We will meet again. Pero lo oscuro y mueres. Ok. Un corazón penetrante en una jaula de hierro. Lleva el filo de la navaja. Complétala You're a on a ella. path in the woods, and at the end of that path, Listo. Estamos adelantando. ¿Por cuál vamos? Bien, gracias por decirme qué hacer. Genial. No niego que... Probemos dar media vuelta e irte. seriously, you're just going to turn around and leave? Do you even know where you're going? No, pero quiero probar. Pues, ¿cuándo esta instancia? Iré a la cabaña de aniquilar a la princesa. Está bien, iré a la cabaña y hablaré con la princesa. Quizás la mate o quizás no. Supongo que ya lo veremos.
Sí, por supuesto que sé a dónde voy. No. Lo único que importa es a dónde no iré. La cabaña. No quiero ir a la cabaña. Me agrada bastante la idea de que se acabe el mundo. Espero la llegada de un nuevo mañana. Más allá del nuestro. Ahora caminaré en la dirección opuesta. Seguiré por el camino que se aleja de la cabaña sin hacer ruido. Me agrada la idea de que se acabe el There mundo. won't be a new dawn if the world ends. There'll just be nothing forever. Ok. Fine. I suppose you just quietly continue down the path away from the cabin. Me gusta esa idea. Good. What we're being asked to do here is wrong. Better to wash our hands of this whole situation than to take part in it. Ignore that annoying little voice. He doesn't know what he's talking about. Pero si está de acuerdo conmigo. Vida miserable. It looks like this path also leads to the cabin. How convenient. Everything's back on track again. Maybe the world can still be saved after all. Dar media vuelta de nuevo e irte de nuevo. You're really keen on wasting everyone's time, aren't you? Sí. It's remarkably selfish, if you ask me. I've already outlined the stakes of the situation. If you don't do your job, everyone dies. Like, dies. Forever. Ok. No me importa, no va a matar a una princesa, genial. Quizás todos deben morir, es lo que ganan por soltarme en el bosque y pedirme que les ayude a matar a alguien. No obligarme a hacer esto con un chantaje emocional. Genial. When I said everyone, I meant everyone. That's a pretty large group to just condemn to death over a single princess. Pues ella también merece hacer puff. And, last I checked, you're part of everyone too. So if you think about it, walking up to that cabin and slaying her is really in your best interests as well. Debatible. But fine, you turn around and trek back down the path you came. Exactamente. Oh, would you look at that? You're at the cabin again. Now, I'm not normally one for superstition or astrology, but I have to say, it seems like the universe itself is doing its best to bring you to your fated confrontation with the princess. El universo puede irse al diablo. No hay forma de ponerse, ¿cierto? Debo entrar a la cabaña. Ah, sí, pues supongo que me iré caminando en otra dirección. Es más, no dejaré de caminar por el bosque hasta que logre encontrar la manera de salir de este lugar. There's always a choice. Let me tell you right now that you're making the wrong one for pretty much everyone who's ever lived, as well as for everyone who ever will. And here we go. As you trudge into the woods, something ¿Qué es eso? strange starts to happen. La mansión se está acercando. La casa se está acercando. At first, it's little flickers out of the corner of your eyes. Glimpses of familiar wooden structures through the leaves. No me gusta la forma en la que está cambiando la música. But as you focus on your surroundings, you start to realize that those flickers weren't just a trick of light. In every direction, there is a path and a cabin. And not just a cabin, the cabin. An infinite fractal of paths and cabins desperately trying to draw you back to where you need to be. Esto ya sabemos por qué hay tantas princesas. Sí, hay una en cada cabaña. Wait, what's going on? You're too stubborn for that, aren't you? It doesn't matter how many paths or cabins appear around you, you're just going to do whatever you can to shirk your responsibility. Sí. You care more about irritating me than you do about the fate of the world. No voy a negar que la idea de irritar al narrador no era lo que tenía en mente, pero suena interesante. Vamos a continuar. You've doomed us all, you know that, right? But of course you do. Otherwise you wouldn't just wander off into the forest in search of certain death. You lose track of just how long you spend aimlessly tromping through the wilderness. But it's not like any of that time spent lost in the woods really matters, because it isn't long before the world ends and everyone dies. Ok. La desconocida, The Stranger. You're on a path in the woods. ¿Por qué hay un At muro? the end of that path is a cabin. And in the basement of that cabin is a princess. You're here to slay her. If you don't, it will be the end of the world. Vamos a seguir insistiendo en el camino de no hacer nada. Tengo una horrible sensación de déjà vu que acaba de pasar.
Ir a la cabaña en silencio. Si no puedo alejarme de la cabaña, entonces me quedaré aquí en el bosque para siempre. You have already committed to my completion. You cannot go further astray. Ok, nos está hablando la entidad que está detrás del espejo. Ahora estoy preocupado. Un momento, ¿qué? Tengo una horrible sensación. Un momento, ¿acaso no estás bromeando? De verdad destruyó el mundo. La última vez, desgraciado, me la vas a pagar. No volverás a engañar con tus trucos. Pero he muerto. Estas paredes no estaban ahí antes. No puedes obligarme a ir a la cabaña sin más. Ven a la cabaña y... A ver... El mundo entero llegó a su... No, esas paredes What no... are you talking about? I'm sure those walls have always been there. It makes sense if you think about it. If there weren't any walls in the woods, someone might have gotten lost. Or, heaven forbid, someone other than you might have stumbled onto the princess. If he doesn't remember what happened, then maybe it's best to keep it that way. I don't know. I think it's more fun if he knows what we're thinking. He's like a captive audience. He might have walled off everything but the path to the cabin, but I'm sure there's plenty of other ways we can ruin his day. Esa me gusta. If by ruining my day, you mean ruining everyone's day forever, then yes, I suppose there are plenty of ways you could pull that off. A ver, The world hagámoslo. really did end last time, didn't it? We should be careful. For all we know, we just got lucky. The world hasn't ended yet, and you are never going to slay her with that attitude. Stuff those pathetic little voices to the back of your mind and stay focused on the task ahead. Ok. No tengo la opción de seguir fastidiándolo. Sí, está bien, ir a la cabaña y definitivamente no quiero la princesa. Vamos a mentir. You know I can tell when you're lying, right? Please take this seriously. I am begging you. A warning before you go any further. She will lie. She will No cheat. creo nada de lo If que we're stuck dice. going in there, maybe we should believe her. Maybe she isn't a liar. Ignore him. He's just being difficult for the sake of it. Vamos a hacerle caso. Let's keep an open mind. No puedo ignorarlo, entonces pues ya creamos un Cabin camino. interior is wrong. A confusing patchwork of many cabin interiors, all projected across what's almost the same space. But it's all shifted. An inch here, a foot there, such that the seams are never quite visible enough for the place to make any sense. The only furniture of note is a plain table, its legs all the wrong lengths, its material devoid of feature. Perched on that table is a pristine blade. The blade is your implement. If he wants us to take it, maybe we should just leave it to collect dust, or better yet, grab it and throw it out the window. Me gusta esa opción. It's a knife against a world-ending monstrosity anyway. No, we're taking the knife. Have you seen this place? We have literally no idea what to expect and no idea what we're dealing with. Voy a irme con el objetor. I've already told you what you're dealing with. You're dealing with a princess. No. How many times do I have to explain this incredibly simple and straightforward premise? You Porque... can't just say that. And when everything here is so wrong. Listen to Exactamente. me. My job is to describe facts as facts and to guide you through your job, which is to slay the princess and through that action, save the entire world. And if you're going to slay her, you cannot let fear creep into your heart. You cannot lose yourself before you even get to her. Oh, ho, ho, ho. You've piqued my interest. What's going to happen if we lose ourselves? Nothing, because you're going to pull yourself together. No. Just ignore the stressful geometry and stay calm. How? Even if we closed our eyes, you're constantly describing it to us. I'm not going to stop doing my job, so you're just going to have to get better at yours. And quickly, if you don't mind. Yes, take a deep breath. I'm all for getting under his skin, but we'll miss out on loads of fun if we shrivel up into a ball and go insane the first time we see something weird. What you're seeing here is obviously real. Just accept it and go with the flow. It really isn't hard. Okay, I'm fine. Listo. Good. Now, whenever you're ready, we're all waiting for you to complete a very important task. No hice nada sobre el espejo. Explorar las cartas para tomar la daga.
Entrar al sótano. Vamos a ignorar el espejo esta vez. The door to the basement creaks open, revealing a web of branching staircases all built Ok, from la concrete geometría and euclidiana se fue al carajo. Nothing here seems to belong, and the closer you examine your surroundings, the more confused you get, your head throbbing with the effort of making sense of this place. None of the stairs even seem to go anywhere, let alone down. La de la izquierda. The air here has a sickening, almost sludge-like miasma to it, the kind of indiscernible quality that comes from the blending together of every scent there is at once. An odor that is simultaneously everything and yet the sum of it all coalescing into a thick, nauseating nothing. Me fascina la idea de que la realidad se está desmoronando y es incomprensible para la mente humana, o lo que sea que seamos. If the princess lives here, slaying her is probably doing her a favor. ¿Por qué insiste en eso? De todas las cosas en las que puede insistir es eso. Her voice, a disquieting collage of tone and personality, drags up the stairs. Hello? Hi. What are you doing here? Are you here to kill? No, thank you. Oh, don't be such a baby. I don't want to do this. Let's just turn around and leave. This feels wrong. This feels like a trap. Like whatever we do, we're gonna die. We don't even have a weapon. Es como si estuviéramos con la puerta atrás, pero bueno. But we O already sea, tried turning around and leaving, didn't we? And he threw up a wall. No way to go but forward. And whatever choice we make, whatever she is, we know one thing for sure. And what's that? That the fate of the world hinges on your success? There'll still be plenty of ways to ruin his day. ok, me gusta. Vamos a continuar. Bajar por las escaleras duras de la izquierda, bajar por las escaleras del centro, bajar por las escaleras suaves de la derecha. Opciones. Vamos por las suaves para ver si empeora la situación. You step to the right. The path feels soft and reassuring against your feet. The stairs almost seem to cradle you as you make your way down, like they're guiding your heels from one step directly to the next. You barely have to extend any effort to descend, the stairway doing most of the work for you. You don't feel like there's any concern that you might slip or tumble or lose your way. Ok, era bastante largo entonces. Esfuerzo para bajar las escaleras en la mayor parte del trabajo por ti. No sientes preocupación por caerte, tropezar o perder tu camino. But the further you go, the deeper you sink in. First, it's like a lovely plush carpet, your toes digging down and barely hitting any resistance at all. But soon enough, you're fighting just to keep your knees from sinking out of sight. Esto se está volviendo orgánico. The softness threatens to swallow you whole, to wrest control of your body and surround you in a false ethereal bliss, pretending to save you from the cruelties of choice and consequence. It's slow going, but you manage to fight against the overwhelming urge to fall back into comfort and nothingness, the very struggle to continue forward consuming your every thought. Ya te comió, sí, eso estoy dándome cuenta. You slowly lose sense of yourself the further you go. Time disappears, and you can feel yourself begin to untether. Physical sensations dull and then vanish, until the only things experienced are the endless repeating patterns and emotions of the journey. La realidad te está perdiendo You must detalles. march forward to a destination long forgotten. Consumption and betrayal, skepticism and blind devotion, rivalry and submission, terror and longing, pain and unfamiliarity. And at the heart of it all, an emotion that can only be described as... Are you okay? No, ¿por qué interrumpió al narrador? What the hell was that? What happened to us? I feel so strange. Like I'm fundamentally different, but also still the same person I was at the top of the stairs. Creo que saltamos a otra realidad. Oh well, that was a trip, but now it's over. Time to get back to our old devilish ways. The princess, eyes bright but otherwise shrouded in darkness, watches you impatiently from the other side of the basement. Don't forget why you're here. Se me olvidó por completo porque estamos aquí. Ah, sí, a matarla. Why are we here again?
In case you weren't listening, I'm afraid I lost myself on the way down. You're here to... He's just being an ass, we remember. Though I'm still not sure if we should trust you. Let's talk to her for a bit, try and get our bearings. Parece normal. Normal? Sí. ¿Cómo te llamas? Bajar fue una experiencia extraña. Fue como si me hubieran desarmado y vuelto a armar. ¿Sabes qué me ocurrió? Oh, lo que tengo entendido está encerrada aquí por una razón. Al parecer es una amenaza. Vamos con la primera. That's okay. Sometimes I forget where I am too. Ok. The shadows recede, revealing the princess's face. ¿Por qué desaparecieron las sombras? She's so warm and friendly. It's deception. Don't buy into it. How strange. So, why are you here? ¿Eh? As the princess speaks again, it's almost as if she fractures. Where there was once just one of her, there is now another. Ok. We can do that? ¿Podemos hacer eso? I don't like this. It's those cabins all over again. Can we put her back? You said you'd been here before, right? What exactly happened last time? Dimos la vuelta un montón de veces hasta que las cabañas empezaron a fractalizarse, básicamente inundando el mundo con millones de cabañas y destruyendo todo. Si han escuchado del SCP, que es un pastel, el cual se me olvidó el nombre, creo que es algo similar. Las cabañas consumieron el mundo y fue el fin. Creo. Does it matter? Yes, it matters. But I'm not going to waste any more time prying out details if you're going to be so irritating about it. It seems to me like you saw something you weren't supposed to have seen. Sí, miles de cabañas. You listened to whatever words of wisdom you were given in that other reality. But what's done is done, isn't it? Whatever you saw last time, unsee it. No. Whatever thoughts weaseled their way into your head, unthink them. If it's not already too late. You have a job to do here and you need to do it now. Hay algo extraño en la idea de que al parecer recuerdos y detalles de lo que pasó antes implican que la realidad se altera. Entonces hay que seguir ganando recuerdos de todas formas, pero entonces el detalle de que hay algo que no entendemos aún del personaje principal. Ooh, new plan. Let's see if we can make even more of her. Esa me gusta. Bajar fue una experiencia extraña, fue como si sabes qué me ocurrió. I don't know what happened to you, but you look like you're in one piece now. But I understand. Sometimes I feel like I'm being pulled apart too. It's so terrifying down here. But at least now you're not alone. And I'm not alone either. We're probably stuck down here forever. Esto There's está. no way out. El ruido. Barely a way in. I don't remember what it was like before I was in this place. Why would I know what happened to you? Nunca le hemos preguntado el nombre. ¿Cómo te You can llamas? call me Princess if you'd like. ¿Princesa qué? ¿Princesa Slay? Princess. It doesn't matter. I've been down here for so long. What's the point of a name if there's no one around to use it? None of them have names. Ninguno How tiene astute. nombre. I told you she was untrustworthy. Pero que tiene que ver la ausencia de un nombre. Al parecer eres una amenaza. No sé qué eres, pero no puedo confiar en ti. Buscar la daga. But I Aquí. don't want to hurt anyone. I like the world, I think. You don't think I'm some sort of monster, do you? La verdad es que tristemente ya tengo como confirmación como 5 veces de que sí. Everything you've heard about me is true, and I'm going to lay waste to everything, starting with you. Okay, this was fun for a bit, but we can't even really interact with her, can we? What's the point of asking questions if all we're going to get is a million answers? Can't even follow what's going on anymore. Yo tampoco, la verdad duele un poco la cabeza ver esta imagen. We need to get out of here. This whole place is making me itch. No sé lo que... Esta opción es doble, no me está dejando seleccionar una, me está haciendo seleccionar las dos. ¿Qué harás si te dejo ir? Are you looking for the truth? Or
Or are you looking for the right answer? Cualquiera que genere otra copia. What do you want Gracias. me to say? That I'd be a good person? I'm a prisoner here, and whether or not you shoved me down here, you're practically my captor at this point. Anything I'd say is tainted by that. Buen punto. Besides, You already know what I'm going to do. Sí, lo hemos visto múltiples veces. if you want to put an end to me, then put an end to me. Not a single real answer. At least aside from Miss Blood and Destruction, it's infuriating, isn't it? Pues sí será. Whose buttons are there for us to press? Whose skin is there for us to get under? Not exactly how I El narrador don't murió. disagree. There must be something we can do. Asking questions just seems to make things worse. Continuemos haciendo This preguntas. is reaching its breaking point. If you don't act now, there will be nothing in here but her. Take a deep breath and focus up. Ok. But how do we decide what to do? Can there even be a right choice when all of them are so different? Stop overthinking it. Your drifting thoughts have clearly been part of the reason this situation has gotten out of hand. If you're trying to do the right thing, there's only ever been the one option, and that option is slaying her. Just do something. Do anything. Do all of it, if that's what you want. This place is hell, and it's only getting worse. Solo tengo esa opción, que son 3 opciones simultáneamente. La carta de aquí, no sé lo que eres, pero no puedo confiar en ti. Aquí no puedo confiar en nada. Dejarla en el sótano, buscar la daga. Entonces vamos a hacer las 3 cosas simultáneamente y ver cómo la realidad explota en sí misma. Wait, that's not right. Pero eso no está bien. Go on. You take a step forward. Your foot lands, but it lands different. You experience a firm footfall, a gentle tread, a confident stride. You can feel yourself rupture. The room spins, your perception multiplying in a sickening kaleidoscope as your very self is pulled in incomprehensibly many directions. You find the blade suddenly in your hands. All at once you use it to strike at her bindings as you remain upstairs and slay her. Aquí estamos huyendo. Después de tirar la daga en tus manos, todo ocurre al tiempo. Utiliza la daga para liberarla de sus ataduras. Mientras te quedas arriba, la aniquilas y la abandonas en el sótano. O sea, todo This is what the end of simultáneamente. the world looks like. What an unbearable mess. But this... We can't... Ahora está dudando. Do you not have anything witty to say? I could use a good bit of wit right now. Sí, sabe que tiene toda la razón. No, I don't, because this isn't fun. How are we supposed to have fun if everything is happening at the same time? It's the same as nothing happening, and nothing is excruciating. Tienes razón, si todo sucede al mismo tiempo, nada está sucediendo. Entonces, simplemente es completamente irrelevante. Luckily for all of us, nothing and everything doesn't go on forever. The world and the princess collapse in on themselves before it falls apart. El I think morón. he's gone. Creo que ya no está. We were never going to salvage this, were we? Sí, buen punto. What happened to us? What are we? There are parts of us that are dead, and the others, they just don't fit. Sí, no es culpa mía. Bueno, no, mentira, sí es culpa mía. Hice demasiadas preguntas y creo que generé una situación como la de Rick y Morty, donde generé ustedes vieron ese episodio donde genera como una especie de fenómeno Schrödinger que no hace más que generar múltiples realidades que eventualmente tienen que colapsar una en otra para poder volver a la realidad o morirán. We can feel them moving around in spaces they don't belong. It's all so uncomfortable. Dios mío, qué cosa tan horrible. Did you do this? Did we do this? Creo que fue culpa suya. Can you pull us back apart? Fix us? We should help her. I think we did this. O sea, sí, pero... ¿qué tenemos que hacer? ¿Hacer que todas tengan un solo pensamiento? How surprisingly sincere. I didn't actually think our actions had consequences. Pero si así funciona todo. It's a little late for regret, isn't it? Please. Ok, está pidiendo el favor. No creo que deba hacer esto, no acabas de destruirlo todo, no voy a arreglarte, no decir nada. Haré lo que pueda.
Por alguna razón creo que sigo escogiendo la respuesta correcta de manera involuntaria. Es decir, no era la elección. Cuando todo es posible, nada lo es. Pero nunca sabrás si escuchó tu respuesta, desapareció o los recuerdos vuelven. She's gone. Where did she go? Should we try and find her? And is that a mirror? Why is it here? Why now? No sé. Normal que tengan miedo, este es el final, pero para ustedes, pero no para mí. Todo saldrá bien, confíen en mí, ya hemos estado aquí siempre y siempre tienen miedo. Ok, ya volvieron los recuerdos. What is that supposed to mean? Whatever awful thing I felt before, it feels so much worse now. He's just messing with us, right? Vamos al espejo. Te acercas al espejo, miras tu reflejo. El silencio prevalece mientras tiende la mano, desaparecieron de nuevo. El espejo siempre hace que se vayan, pero necesitas ver qué hay en él. El descompuesto, te estás deteriorando, te has marchitado. Encuentras en el silencio eterno, en la cabaña. Estás en la cabaña, acercarte a ella. I am a growing chorus of contradiction, a mass of tides ebbing and flowing all at once in more directions than my attention can bear to hold. To look at any one is to shift them all into something new, and to look away is to reshape them yet again. Eso es física cuántica. El chiste de la idea del gato de Schrödinger es que la situación no se materializa hasta que alguien es capaz de atestiguarla. Pero en el momento en el que se atestigua, esa idea cambia o se materializa. Es paradójico en sí mismo. Es la idea de lo que sale toda la cuestión de líneas de tiempo paralelas. Veamos con qué vamos a hacer ahora. All of me is changing, and yet the rest of me is still the same. Paradojas. Puede ser una contradicción, las contradicciones no existen. Existe la ironía. ¿Cómo puede soportarse una contradicción? And yet my waters flow and my streets bustle. There are no words that can describe me into non-existence. There is no logic that can bind my multitudes. No hay lógica capaz de unir multitud. Ok, sí, buen punto. I am everything that you have known me to be, but I am also none of it. Paradojas. O sea, ¿cómo puede soportarlo? Seguramente me está diciendo no lo puedo soportar, pero al mismo tiempo puedo soportarlo. Es una contradicción. Otra vez, preguntemos. As easily as you can stand to be you. You are like me, even if you have chosen not to look at the corners of you that do not fit. Even if you have chosen to ignore the brilliant contours of your soul. ¿Cuántas veces regresé? Uno termina lastimando al otro, nos lastimamos mutuamente, eso no te cambia, no te empeora. ¿Qué opinas de este receptáculo? These ones are a contradiction, a winding kaleidoscope of paths and wall. They are stretched into a shape not unlike me, but it is a shape they cannot hold. Ok. They will make for a rich and vibrant heart. Do not mourn them, for they will finally get to know themselves. Conocerse a sí mismas. Y eventualmente cuando se conozcan ellas mismas, colapsarán en una sola decisión. Termina lastimando al otro, no lastimamos mutuamente, no te cambia, no te empeora. It changes me, but it doesn't make me worse, nor does it make me care for you any less. Does it make you worse? Do you resent me? La verdad en estos momentos estoy sintiendo un pesar absoluto por todo lo que le estoy haciendo. Directa o indirectamente. En todo caso, hace que me caigas mejor. No sé qué dice eso exactamente. En realidad no, apenas me acerco a ti, todo parece muy lejano. No tengo ninguna opinión al respecto. Lo único que quiero es que todo termine. Si me estás torturando y lo detesto, creo que te odio. Sí, me estás torturando. Ok. La música hace algo por mí con respecto a la forma en la que estamos socializando.
darkness, you are guided by compassion. Sabes que cuando esto acabe, cuando estés completo de matarte, ¿verdad? ¿Sabes qué le ocurre a los mundos que dejamos atrás? Excelente pregunta. My perspectives are shadowed. You have seen what I have seen, just as I have seen what you have seen. The angles of my vantage do not offer me hidden truths, and my attention is turned inward, except when you are here with me. Perhaps this will change when our work is done. Ok, ambos tenemos una labor. Ya descubriste que vas a querer cuando terminemos. The desires of my multitude thrive in endless competition with themselves, but none of them rise above their dance to influence me. Ok, todos tienen deseos diferentes. I yearn for what I have always yearned for, our awakening. Other desires shrink in the light of knowing you and knowing me. Estoy listo para volver. I will be here when it is time for us to meet again. Todo se vuelve oscuro y mueres. Vamos a hacer algo rápido. El héroe y la princesa, capítulo 1. Corazón roto y vibrante. Llévala a la extraña a You're on ella. a path in the woods. Ok, es guardado rápido. No va a ser el fin del mundo. Vamos a hacer algo. Voy a ir sin decir nada. You make your way up the short. The interior. Vamos a hacer matarla sin decir ni absolutamente nada. Take the blade from the ¿Qué es el espejo? El espejo al parecer es la puerta, ese vacío. The door to the basement creaks open. Continuar bajando las escaleras. You're still listening to reason. Es racional. You walk down the stairs and lock eyes with the princess. There's a heavy chain around her wrist, binding her to the far wall of the basement. ¿Y aquí estás? ¿Viniste a matarme o algo por el estilo? No vas a decir nada. Intenta matar a la princesa, pero no vuelvas a recoger el cuchillo después de matarla. ¿Listo? You step forward, your grip on the blade tightening as you steel your resolve. Oh? No talking then? Fine. What even makes you think you can kill me? I'm probably chained up in this basement for a reason, right? And if that knife is the only weapon you have, you'll have to get close enough to use it. ¿Listo? So, you should just drop it. Best not to risk finding out what I can do. She's unarmed. If you hesitate now, it'll be too late. End this. No estamos hablando en lo absoluto. Entonces, sin hablar, vamos a continuar. You lunge forward without a moment's hesitation. You feel flesh easily give way and look down to see your blade already sinking deep into her heart. Oh. This is it, isn't it? Sí. I'm almost embarrassed. I should have seen that coming. Es extremadamente parecido a esa versión que ya vimos. Do you actually believe this was enough to kill me? Ok. It's like she's convinced she... No me deja escoger más, entonces por supuesto está Yes, muerta. Exactly. It's over. With your work done, you make your way back up the stairs, closing the door to the basement behind you. ¿Listo? Why do I feel like we've done something terrible? You did kill someone. Greater good or not, something would be very wrong with you if you didn't feel at least a little bad. But it was for the greater good. One of these days that will sink in and help ease your guilty conscience. Ok. But that day isn't today. Let's just get out of here. Salgamos de aquí. Irte. You open the cabin door, ready to return to a world saved from certain doom. Only, a world saved from certain doom isn't what you find. Instead, what you find is nothing at all. Where a lush forest stood mere minutes ago,
The only thing in front of you now is the vast emptiness of some place far away. What happened? Everyone is fine. It's just that you and the cabin are now far away from them. Don't worry. You'll be safe here. This is good. Everyone is happy. Ustedes estarán felices. Esto es pura mierda, déjame salir de este lugar. Oh, bueno. Creo que esperaba un mejor final después de haber salvado el mundo. Vamos con la opción conformista. Oh, bueno. So glad you're keeping an open mind. This is what's best for everyone. Trust me. Time passes. You can't be sure if it's days or months or years or even decades. It's all a wonderful, boring blur. You've never been happier. Nunca he estado tan feliz. Psst. Hey, we're not just gonna stay here forever, right? No, estoy feliz, estamos felices. Por supuesto que no tienes alguna idea de cómo sacar. Por supuesto que sí, me gusta este lugar. Really? Well, if you ever change your mind, just let me know, I guess. Okay. More happy time passes, though the word begins to lose its meaning. Time, that is, not happy. Happy still has plenty of meaning. No me gusta ese tono. Please, shake yourself out of it. We have to get out of here. No. The little voices, please, fall on deaf ears. Eventually you pass into a blissful state of pure existence. Though words like eventually and pass ceased to have any meaning to you long before that shift, you simply exist. Happy. Forever. Al final, bueno, lo hiciste, salvaste a todos. Committed to my completion. You cannot go further astray. Punto sin retorno, ya no hay vuelta atrás. El juego me forzó a volver un paso atrás. ¿Me escuchaste? Estoy feliz, estamos felices. Or is he just telling us that we are? Él nos está diciendo que no. Bueno, quizás no estoy feliz y no lo estoy diciendo porque seas la última persona con la que hable. Con la que hable. Because I have an idea to get us out of here, though you're probably not going to like it. Okay. The blade. We can use the blade to get out of this. I can hear everything you say, little voice. There's only one thing it would want you to use that blade on, and I'm afraid that thing is you, dear hero. He's right. It's the only way out. Do you hear that? It wants to take this happiness away from you. It wants this wonderful place to end. Es un lugar hermoso. ¿Será que sí lo Do you hacemos? not? There's more for us to do, and the only way for us to do it is to take that blade and use it. Suena interesante. Don't you dare. No te atrevas. Pero usar la daga nos mataría. ¿O no? ¿Nos moriríamos? Vamos por esta. How astute. You are absolutely correct. Vamos a irnos por la versión Using the idiota. blade to kill yourself would kill you, and you shouldn't do it. In a sense, we die, but looking at things from another angle, are we even really alive anymore? This place, it's nothing. It's absolutely nothing. It's just the same thing, constantly, forever. No les voy a negar que no me deja de parecer chistoso la idea de que por alguna razón seguimos saltando de juego en juego de maneras conectadas de alguna forma. Lo último que jugamos fue Zelda Echoes of Wisdom y el juego tiene una bastante amplia relación con la idea de la nada. Y ahora estamos acá. Antes de Zelda jugamos Princess Peach Showtime, que era un juego protagonizado por una mujer, y antes de eso... bueno, la idea es que el chiste es que hemos estado saltando de juegos con relación uno con otro. Es curioso. Solo como para notarlo. I know this is out there, but trust me, I know using the blade will work. That little voice didn't want you to slay the princess. It didn't want you to be happy. Porque que tengas razón, me molestaré mucho si morimos de verdad.
No entiendo por qué eso está subrayado, el de verdad. If we die, you can yell at me all you want. Sí, creo que así no funciona. I made this happy little place for you. Is this not a good enough reward for saving the world? An eternity of bliss? You ingrate? Fine. Whatever. For the first time since time stopped meaning anything, you throw open the door to the basement and walk down the stairs. The princess's body is dust and bones. ¿Cuánto tiempo ha pasado? To slay her is still as pristine as the day you first held it. You pick up the blade, you stab yourself, and you die. The end. Nice knowing you. Capítulo 2, el espectro. You're on a path in the woods, and at the end of Una that path princesa. you're here to slay her. Es el fin del mundo. Desgraciación apagada, no nos vas a engañar con tus trucos. Tengo una horrible sensación. Me gusta este. Tricks? What on earth are you talking about? We've just met for the first time. Sí. If he doesn't remember what happened, then maybe it's best to keep it that way. Vamos a... That's fine. el It wasn't apático. very hard to kill her last time. Ahora es el fantasma de la We'll just do it princesa. again. Si hubiera llevado la corona, y si me hubiera visto tan lindo, hubiera sido fabuloso. No fue tan bien matarlo, no lo vas a hacer. Ok. Well, if for whatever reason you're going to insist that this has happened before, at least your heart's in the right place. Supongo que digo la verdad y que todo esto es en realidad porque debería escucharte, ir a la cabaña, ir a la cabaña. A warning. Before Bla, she bla, will bla. not, she won't be a problem. Ella no será un problema. Sí, tiene toda la razón. De hecho, ya está muerta. Entonces, deberías adivinar. The ship is The cabin is cold, a soft odor of dirt permeating the air. Cobwebs flutter in the corners. You can hear wind whistling outside, banging the shutters against the windows. The only furniture of note is an elegant antique table with a pristine blade perched on the Me edge. gusta entender la razón por la cual el narrador nunca ve el espejo. The blade is your implement. It feels like no one's been here for a long, long time. Like I've been saying, she's dead. We killed her already. Sí. No solo el espejo en la pared. Acércate al espejo. Acerquémonos al espejo. Walk up to the wall next to the basement door. It's a wall. There isn't much to see here. What are you talking about? This isn't a wall. Suciedad, limpió el espejo y se fue. Reach forward and rub your hand against the cap. But there was a mirror a second ago, and now it's gone. Let's not spend much longer worrying. Para mencionarlo, listo. Clearly, it's not even important enough to be acknowledged. Está muerta, entonces entremos al sótano. The door to the basement groans open, revealing an old banister. Creo que solo lo ignora, al igual que ignora al que muere así regresa así, tal vez. Dust, and you can feel it settle into your lungs as you breathe in the stale air. The very building itself feels dead. If the princess lives here, slaying her would Must be probably making a do her favor. The room below is silent. Nobody's here, naturally. As much as I appreciate the optimism, you shouldn't be so sure. No tan seguro. Guess we'll just have to go down and see. Veamos. Está As you muerta. descend the final step, the form of the princess comes into view. A skeletal body, lying in a heap on the floor, its wrist still bound to the wall by a thick chain. Okay, she's definitely dead. It's just like I told you. Before you have a chance to finish your thought, the top of a head appears from underneath the Demonio. floor. Es un espectro. Two deep-set eyes stare up at you, followed by a mischievous, skeletal grin. And finally, the rest of the body floats up to join the head. Wait, this isn't right. What's going on here? Ghost! Oh. Wow. How absolutely Latiné, sí. Latinaste a Al. Puede hacerlo su supposed to fantasma. do to us? Oh, it's you. Hiya, Keller. I was hoping to see you again. I have some issues with how our last meeting went. Okay. The princess drifts across the room into your orbit,
gently running her fingers across your shoulders and down your neck as she circles you. Her touch is cold and ethereal, formless yet real enough that her icy fingertips send shivers dancing across your skin. So she has a body, and she's right there. We could probably grab her and kill her again, if we wanted to. We don't even need a blade. She looks fragile enough to me. No me gusta su extraña perversión en la voz. Before she can suspect a thing, you lunge forward and grab her arm. You feel substance for the briefest of moments, but then you feel nothing at all, as though all you've done is clutch at empty air. You're adorable when you're confused. Ay, tan tierna la... But I didn't say you could touch me. Ay, por un demonio. Ahora voy a destruir el cuchillo para usar un cuchillo fantasma y matarla de nuevo. Why are you even here? Just making sure you finish the job? No me obligaron. De hecho estaba seguro que usted estaba muerta. Me te habría aniquilado, yo también morí, no estoy flotando por ahí como tú. ¿Qué ocurrió? ¿Por qué soy diferente? ¿Por qué eres diferente? La víctima fuiste tú quien me amenazó la última vez. Claro, tu ataque se supone que destruirás el mundo, por eso te maté. El muerto, casi muerta, que podría hacer para lastimarme. ¿Qué quieres de mi equipo? Se me acabaron las ideas que proponen. Agarrar a la princesa pero esforzándote más, de acuerdo. Si no puedo lastimarte, entonces no tengo nada que hacer aquí. Creo que seguiré mi camino. Dejar el sótano, tienes razón. Creo que no tenemos mucho de qué hablar. Voy a descubrir mi daga y luego podremos pelear, buscar la daga. Ahí está. La lógica del increíble mundo de Golbat dice que si puedes matar un cuchillo, si puedes darla con un cuchillo fantasma. You don't look dead, killer. O sea, sí que no, sé que no parezco muerto, The pero... princess grabs your wrist, a sudden shock of cold flowing all the way up your arm, her eyes still fixed on yours as you try to squirm out of her grip. And you don't feel dead either. Ah, me está tomando el pulso. She lets go and pulls away. Your fingertips tingle painfully as the chill subsides. I'm less interested in why you are, or how you are, and a lot more interested in what you are. I've tried to leave on my own. Before you came back to me, I explored every inch of this place, even the spaces between the walls. But I never found a way out. I always wound up right back here. I just want to go home. I'm so cold and alone here. But you can come and go as you please, can't you? So, let me hitch a ride. Verde pasajera. After all, you owe me. ¿Por qué hace esa cara? Absolutely not. Is she asking if she can possess us? She is. And I hope I don't need to explain why you can't let that happen. It would be catastrophic if she managed to escape this place. A veces soy muy ancho para los subtítulos. There is very little anyone could do to stop her. Okay. Would she be able to see us if we went along with it? Now, isn't that an interesting thought? We could finally bring her face to face with him. I wonder what she would have to say to the one who wants her dead so badly. Ok, está interesante el detalle hacerlo hablar con el narrador. You won't like how things play out if you go down this path. La verdad tengo curiosidad. Solo será algo temporal, ¿cierto? Te dirás cuando estemos... si te dejo entrar, seguiré teniendo control antes de aceptar algo. Sucede después de que dejes este lugar, me dijeron que destruirás el mundo. Mi respuesta es no, necesito... Quiero ver qué hace con el narrador. Leño, ¿qué cuenta? ¿Cuándo volverás a la gloria de BGC? Tal vez nunca. ¿Qué cuenta, Leño? ¿Cómo ha estado? Hombre, en su mirada. Thanks for the body, killer. What are you doing? Don't just let her in. How many times do I have to tell you? See you soon. Ok.
She rushes forward and then she's gone. A sharp chill spreads across your body. It starts in your chest, a freezing numbness flowing out from your heart all the way down cuenta, your leño? limbs, your mind growing cloudy and confused as it settles over your very soul. I'm not sure I like this. Can we get a do-over? No, muy tarde. I'm afraid it's too late to stop now. The numbness gives way to a stabbing pain, your muscles twitching and convulsing violently, each involuntary movement causing more waves of agony to ripple across your body. You collapse to the floor, and everything goes dark. ¿Nos morimos? Get up. You've still got a job to do. Ok, no estamos muertos. Your eyes flick back open as you get your bearings, your vision swimming as... So this is what it's like to be you, huh? Disembodied voice narrating your every move? Sí, son 3 en este momento. Llegamos a tener como 11. Actividad por vida para volver el próximo año, como le digo, Quintero. No, o sea, pues el detalle está, se lo pongo así, leño. La cuestión es que en cierto aspecto perdí motivación de seguir jugando si ya la idea de ir al mundial como participante está por completo fuera de las posibilidades. Y hablo con puntos, no con top. Sí, podría ser un top, pero en estos momentos el cambio del sistema me dejó de una manera tan... digámoslo... Soy medio ardido con todo el sistema del juego. No de los combates, el sistema de clasificación. Y ese resentimiento, seamos realistas, que estoy sintiendo hacia el sistema de clasificación se traduce en un completo fastidio a la hora de intentar medio armar equipos. Entonces, dependiendo de si el año que viene hay un cambio que valga la pena, hasta lo consideraría. Pero en estos momentos, cada vez que medio intento jugar, decido dejar así. Pensé que clasificar en Slade de Princess. No, envejecé. Entonces cada vez que medio intento jugar, se me quitan las ganas casi de inmediato y si me esfuerzo empiezo a fastidiarme horriblemente. Entonces pues la verdad no he querido volver a jugar. La última vez que jugué fue para el... creo que fue hace un mes, para el anterior desafío global. Me fastidió el juego, me estresé, entré en medio modo rant, me fastidié por completo y pues no he vuelto a tocar el juego desde entonces para jugar BGC. He estado haciendo una que otra cosa con Pokémon, no voy a decir lo que no es, pero BGC por el momento no está en lo que quiero y en cierta forma tristemente tampoco, o sea, estoy yendo es como de visita, como cuando decido tener tiempo para seguir hablando con ustedes, pero siendo ligeramente realistas, en estos momentos no estoy extrañando jugar. Puede que cambie, puede que tal vez un otro revolcón al sistema de clasificación me anime. Otro revolcón para tratar de volver a dejar las cosas más parecidas a como eran antes. Me anime, pero en estos momentos no tengo el más mínimo deseo en tocar la consola para jugar BGC. No he armado nada. Si armo algún Pokémon, si algún Pokémon, si entreno algún Pokémon es tal vez para raids. Pero no es que yo diga, ay, estoy viendo esto de BGC o no estoy, o sea, entre comillas, tal vez lo único que sería buscar un rental, que en teoría no es difícil. Julián me había pedido el favor de que le ayudara a practicar. Dije, listo, no he jugado, no he estado jugando en bastante tiempo. Entré en la cuestión del rental. Iba a ponerme a buscarlo y ni siquiera quise buscar un rental. Dije, mejor ni voy a intentarlo. No, lo siento, Julián, no, perdón haberme comprometido, pero no quiero jugar. No quiero jugar. Y por el momento sigo en las mismas. Entonces, pues, no le voy a negar que es ligeramente triste porque es una sensación conflictiva. Es ligeramente conflictivo el asunto porque... Denme un segundo. Es ligeramente conflictivo el asunto porque no le voy a negar que BGC es algo que ha sido una parte de mi vida como que durante tanto tiempo que
la idea de medio abandonarlo por completo no deja de ser paradójicamente liberante y al mismo tiempo triste. Entonces, lo que le digo, lo más posible es que tal vez nunca. Estoy resentido y ese resentimiento no se ha ido. Cada vez que medio pienso en el juego, la verdad me medio estresa. Y no sabría exactamente si eso se va a ir. Se viene el run filosófico de medianoche. No, ya, era eso. Entonces, así como se siente ser tú, tienes una voz incorpórea que narra todos tus movimientos. Segundo que no le di clic al juego, ya. So, it doesn't work like that for you? Clearly it doesn't, or she wouldn't have commented on it. All these shards of broken glass on the floor? Are they also supposed to be you? ¿Cuáles trozos de cristal? I'm not a shard of broken glass, I'm... ¿Algún espejo, vidrio? Yeah? Go on. Finish the thought. What are you? I'm a voice? I'm me is what I am. Who cares what we are? We exist. That's all that matters. Do you have to deal with this annoying bickering all the time? Sí, de hecho a veces es peor. No, it matters. What we are matters. If I'm a shard of broken glass, then that raises some questions about certain other voices in here too. No, o sea que es un depende para ustedes, si lo decide volver, lo esperaremos. Sí, no, o sea, y digamos que no planeo en sí dejar de ir a los eventos, digamos que en los últimos no he ido, no voy a decir lo que no es. No he ido, es una combinación de varios factores, en parte a veces es dinero, no se lo voy a negar que últimamente ando un poquito colgado. Por la cuestión de el trabajo es en Tampa y el daño del huracán es berraco, entonces el trabajo está algo lento. ¿Y este juego de qué va? Esta es una novela, ya le explico, pero termino la anterior idea, no sé que la pierda. Entonces, y por otra también es medio pereza. Entonces digamos que la última vez fue en Draco. A un límite no me gusta ir mucho, es algo lejos. Y el espacio es poco, me estresa tanta gente. En Draco no fui simplemente porque estaba ocupado ese día. Tal vez vaya al del sábado, si no vuelvo y voy al otro del sábado. Voy a otro que sea en Draco, porque es que el detalle está en que, pues seamos realistas, tampoco es que me mate ir a Hidden. Y este juego de qué va. Esta es una novela gráfica de múltiples opciones, donde el chiste es que tenemos que matar a una princesa. Tenemos que llegar, matar a una princesa y salvar al mundo matando a la princesa. El detalle es que el juego empieza a volverse raro a medida que vamos tomando opciones. Son múltiples opciones, hay bastantes opciones. El juego es bastante barato. Hace poco salió en Switch, tiene una edición extendida que estamos jugando. La edición extendida es completamente gratuita. Personalmente, o sea, otra vez hago el paréntesis de la vez pasada, del inicio del stream. Los desarrolladores del juego prefieren que la gente piratee el juego antes que lo vean, que lo disfruten como yo lo estoy haciendo ahorita, transmitiéndolo. Entonces, para que tomen el juego es bastante barato, está en PC, está en PlayStation 5, está en Xbox, está en Switch. Entonces, si lo quieren hacer, es pues, chévere para pasar un rato, es bastante narrativo, simplemente, pero las opciones, al parecer, tiene bastante libertad el juego. Y está bastante y es un juego bastante peculiar. Lo que importa, lo que somos es importante. Si yo soy un fragmento de cristal roto, eso me genera dudas respecto a ciertas otras voces que están aquí adentro. Porque piratear, o sea, los desarrolladores dijeron como para que lo disfruten de una manera intacta, una perspectiva intacta del juego, para que puedan como que ver esta historia sin detalles adicionales. Sí, para que la idea del artista logre reflejarse por completo. En cierta forma, lo que el artista quiere, en los desarrolladores, el artista en este caso quiere transmitir, tal vez enmugra, corrompe con el agregado de alguna perspectiva externa, en este caso la mía. Hopefully they'll all go away once we leave this place.
I don't know how you can tolerate all of this noise. Toda la razón, yo tampoco. No, I'm not talking about you, I'm talking about him. You don't need to know what I am. You just need to know that I'm different from you. More important. Ok, el narrador es distinto a las So voces. you're the one who pulled the strings and made me dead. I can tell you don't belong here. You're barely even there. Like the shape of something left behind. You're more of a memory than a person. Ok. That's rude. You're kind of like me, actually. I'm just going to ignore her. You push yourself off the ground. The princess is nowhere to be seen. Obviously, she's nowhere to be seen. Agregué la palabra sesgo a su vocabulario. Gracias, sesgo. A veces se me pierden algunas palabras y las derivadas. Eso sí, sesgo. En serio, gracias. A veces pierdo palabras. Por supuesto que no vamos a ver. I'm in here with all of you. Everybody knows that. I'm setting the stage. The room is empty because you made a spiteful, idiotic, and all-round foolish decision. Oh, shut up. Stop trying to manipulate everyone. Or don't, actually. It doesn't really matter. Because you won't be around to do this for much longer. This is infuriating. Just whatever you do, you can't leave this place. It's not too late to fix this. Probably. No puedo pensar con claridad, hay mucho ruido. Then don't think. Entonces no Just piensas. move. Ok. One way or another, this is all going to end. Wouldn't it be nice if he ends with it? Ok, nos estamos fastidiando el I narrador. just have to see what happens when we leave. But if I'm stuck in here, I'll be making some renovations. It's too crowded. Hay mucha gente. Salir del sótano. Creo que lo silenció a todos. Your legs, weary with the weight of the princess's spectral form and clumsy with the cold that still pervades them, stumble towards the stairs. I'm just trying to get home. You don't have to act like it's the end of the world. But that's exactly what you leaving this place is going to be. You don't know that. I do. Wait, if she has a home to go back to, doesn't that mean that her leaving won't end the world? It doesn't mean that at all. It could mean that wherever her home is, it's outside of the world. Ok. Yeah, but it has to be somewhere, doesn't it? And if it's somewhere, then it's part of the world. I suppose it's all a matter of perspective. Where does the world end and something else begin? Does the destruction of one open a door to another? Or is it the same world reborn? Buen punto. Against the backdrop of the inane conjecture of La- meaningless little voices, your body continues its ascent up the stairs, staggering through the open door. For how much you hate her, you aren't doing a whole lot to stop us from leaving this place. Qué It's curioso. because he can't stop me. Why do you think he sent you here? El narrador no tiene control sobre ella. Excelente punto. I hate to admit it, but she's not wrong. It's just the weight of it all. It's too much for me to do anything other than describe and dictate. La carga es demasiada. Es difícil hacer algo más que escribir y dar And órdenes y This quejarte. body wasn't made to hold you and the princess. If you want to renege on your cataclysmically terrible decision a minute ago, well, you're the only one that can make that happen. No sé qué pasa si la dejamos en el cuerpo. Tomar la daga, avanzar hacia adelante. Avancemos hacia adelante. You continue slowly to the door, your feet like lead dragging across the floorboards, growing heavier with each step. Ok. Finally. Finally. Listo, veamos qué pasa si abrimos la puerta. You lift your shaking hand and rest it on the door handle, but you pause before you open it, exhaustion sapping what's left of your will. Was exhaustion really the best you could muster up? It's over. There's no use stalling. Let's see what happens next. Ok, veamos qué pasa. Abrir la puerta. Shit. But exhaustion wasn't enough, was it? The handle clicks as you twist it, and then the door groans open. Ok. Collapse to the ground, you and the princess, free from the confines of the cabin. As you exhale from the effort, you look up and see... Porque se alejó el narrador. Yes? Nothing. He's gone. And so is everything else.
Ok, el narrador se va. So we did slay him after all. He had it coming, I suppose. No tenía merecido. What about us? Are we just stuck here in Nowhere. nowhere forever? Did taking her out of the cabin really end the world? Que vamos a sacar la caña provocó el fin del We're mundo. still here. Nosotros seguimos aquí. Yeah, but that thing you said earlier, are we not part of the world anymore? Are we in some world that exists after the world ends, or on top of the other world but not in it, or have we never been part of the world? Esa es otra pregunta curiosa. Alright, let's see if I'm stuck with you forever. Taxi recoge una pasajera y lleva a su destino. Un gran alivio en tu... Ok, ya se fueron las voces. Sientes un gran alivio en tu pecho. Los enormes ojos que acaban de abandonar tu cuerpo te miran fijamente. Guess not. All's well that ends well, right? You lived up to your end of the bargain, so I'll live up to mine. Thanks. Gracias. Don't mention it. Ah, ok, no, ahí sigue. I think this is where I'm meant to be. Ok, la nada. Sí, la nada. No tienes oportunidad de responderle y jamás la tendrás. Es hora de irse, los recuerdos She's vuelven. gone. Where did she go? Should we try and find her? And there's that mirror again. Why is it here? Why now? Listo, ustedes le tienen un pavor al espejo. Normal que tengan niños al final. Todo saldrá bien, confían en mí, ya hemos estado aquí, siempre tienen miedo. It feels so bad. Tengo para Like looking into it right now is going to be the end of everything. You don't need to comfort him. Vamos a que lo consuelo. Ok. Supongo que nos veremos del otro lado, todo va a estar bien. Okay. If you say so, we'll trust you. Whatever makes you happy. Ok, el apático es como el único que tiene como que carece del miedo absoluto para reaccionar a esto. Te acercas al espejo, mirar tu reflejo. Y prevalece mientras se extiende la mano, aparecieron de nuevo. El espejo siempre hace que bla bla bla. Los restos te has desentrañado, te has deshecho. Listo, vamos a hablar con ella otra vez y vamos a parar ahí por hoy. Otra vez te encuentras en el silencio eterno. Mira la cabaña. Esta es la cabaña. There's a world beyond the endless walls of the long quiet. I am curious to see what it means for us to know it. ¿Hay menos manos? ¿Crees que haya personas allá afuera? It doesn't matter if there are. People are too small for us. You and I are the only things that interest me. Ok. ¿Crees que lo que está allá afuera es real? ¿Crees que nosotros somos reales? We are real. Nothing is an idea that dwells in the absence of something. But nothing cannot exist on its own. And because of that, nothing can't exist. Me fascinan estas paradojas. Sí, o sea, el concepto, la idea de la nada es extraña que exista. Si en serio la idea de la nada existe, la sola idea no debería existir. Porque el pensar en la nada existe. Cuando la nada no es nada. ¿Qué opinas sobre este receptáculo? This one is vaporous. She is a dream of a life she could never have, but that longing has given her so much capacity for kindness. She will make for a yearning heart. Do not mourn her. El She will coro está finally be agarrando able to fuerza. hold what she never knew. No vida. ¿Sabes qué pasará cuando despiertes? Cuando me envías de regreso no estoy solo, hay voces que me hablan, algunas son... Ok. If I did, I would already be awake. Cuando me envías de regreso no estoy solo, hay voces que me hablan, algunas son parte de mí, pero hay una que es diferente. Lo llamo el narrador y quiere que te mate. Tú tienes un narrador, los receptáculos tenían uno. No, their minds are empty, existent, but constantly shifting into something new. Do you think your narrator lives in the spaces beyond? Muy seguramente. Sí, no sé por qué, pero lo sé con certeza así. No sé qué va a hacer cuando lo encuentre.
En matas el conjunto vacío se contiene a sí mismo, es un elemento sin ser un elemento. Ok, buen punto. Sí, cuando lo encuentre tú y yo por fin podremos, obtendremos respuesta. Sí, cuando lo encuentre a matarlo, sí, pero no se lo contarás a nadie. Sí, cuando obtendremos Do respuestas. not look to one who fears me for your truth. The only answers worth knowing are those we can find within ourselves. Estoy lista para volver. The next time I see you, each of us will finally know what we are. Bueno, es que todavía cada uno de nosotros al fin sabrá I qué es. will be here, waiting for you. Ok. Luego oscuro y mueres. Capítulo 1. El héroe y la princesa. Guardar. Listo. You're on a path. No va a negar que la música está hermosa. Está interesante. El juego pinta bastante interesante. Eventos. Qué pena, tuve que haber vuelto a poner la cámara. Entonces, bueno. Eso fue todo por hoy. Pongamos el horario aquí como para terminar. ¿Dónde lo dejé el horario? Acá. Lo que me pregunto es qué es lo que te pase cuando te miras al espejo al final de cada una de ellas. Sí, ese es el detalle. O sea, vamos por teorías sin que me den spoilers. Absolutamente nadie. La princesa describió esas voces como pedazos de vidrio roto. Hemos estado viendo un espejo constantemente. Los pedazos de vidrio roto obviamente están relacionados con el espejo. No hay que ser un genio para deducir eso. Nuestro personaje no es humano, pero al mismo tiempo no es algo que jamás el juego diga, excepción cuando vemos el espejo. O sea, el narrador no hace referencia a eso. Ninguna de las voces toma en cuenta ese detalle. La princesa adicionalmente tampoco nos dice nada acerca de nuestra apariencia. Tanto la real como tanto como la que reside en la nada, como la que estamos matando o nos está matando constantemente. Es extraño y nuestra apariencia muy seguramente tiene algo extremadamente importante en todo esto. Cada vez que entregamos un receptáculo a una princesa, una versión de ella, la princesa de la nada, cambiamos. No sé exactamente eso a qué hace referencia. La princesa también cambia, pero no sé si los cambios están siendo colectivos, o sea, se están acumulando, o son independientes de cada realidad. Entonces toca esperar y ver que termine de pasar. La otra semana vamos a seguir. El juego, para que lo tengan presente, porque quiero que lo tengan presente. Segundo. No es caro. Estos en pesos colombianos. No sé cuánto está en... no sé en cuánto está en... Dios mío. No sé en cuánto está en la moneda local de ustedes, pero no debe estar muy caro. Por aquí dice el precio. 34.800. Ignoren cualquier otro de estos. El DLC que estrenó hoy, que es el que trae pues básicamente lo que nos está permitiendo jugarlo en el canal, que es la traducción al español, está incluido de manera gratuita en esto. En estos momentos por Halloween tiene 20% de descuento. Entonces ténganlo presente. Si no lo quieren comprar en Steam, está en Switch. Revisemos qué otras plataformas hay antes de irnos, porque sí me gustaría como que lo jugaran por cuenta de ustedes.
escojan opciones que no escogí, busquen respuestas que no pedí. Slay the Princess, plataformas, slaytheprincess.com. Busquen respuestas que no pedí, recorran caminos que no he recorrido o que no voy a recorrer. I will end the world. Comprar juego. Entonces está en Switch, está en PC, está en PlayStation 5, está en PlayStation 4 y está en Xbox, que creo que Xbox implica Xbox One, Xbox Series X, Xbox Series S. Tiene edición física, pero no creo que puedan acceder a ello. Usualmente son de países de primer mundo y tristemente somos latinoamericanos, entonces estamos medio jodidos. Y el trailer de su canal de YouTube. Ok, pero sí, ahí tienen entonces el dato para que lo tengan presente. Vamos a continuar con este juego la semana que viene. Es barato. Entonces, jueguenlo. No se deprivan de esta experiencia. Entonces, hoy es jueves. Ya casi es viernes, pero mañana viernes en la noche vamos a jugar Mario Party Jamboree. Si lo tienen, perfecto. Siempre bienvenidos. Si no lo tienen, vamos a hacer Cupatlón, que es como una especie de Battle Royale de Mario Party. Entonces estoy interesado en jugarlo. Y se me están cansando los ojos. Ese es el mayor problema que tengo en estos momentos. Los lentes de contacto se están secando. Mañana me compro el Jamboree. Ah, perfecto, Adal. Dale. Yo no lo he estrenado. De hecho, lo voy a estrenar mañana. Entonces tengan eso presente también. Pero pues entonces vamos a lo que es, a lo que vinimos. Vamos y en estas nos quedamos. Entonces despidámonos. Leño, Adal, Mike. Leño, Adal, Mike, Luis, Víctor, Chris, Edgar, muchas gracias a todos. Espero que hayan disfrutado de la stream. Espero que haya sido entretenido. Obviamente hubo muchas partes de silencio. La narrativa tenía que tomar control. Pero no voy a negar que me gusta hacer el roleplay del personaje. Más considerando todas las voces. Y el juego está bastante curioso. Me gustan los temas que está tocando. Bastante filosófico. Sin profundizar mucho. Pero quiero ver hacia dónde va esto. Porque de hecho estoy sintiendo algo de pesar por la princesa. Entonces pues vamos a eso. Espero que tengan feliz noche. Si no han cenado, buen provecho. Y ya sin más nos vemos mañana. Que estén bien. Chao.